worry though, because like I said, Zive's always been on like less greedy offlaners too, and now he's on a Doom who's super greedy, gonna take up a lot of space, gonna try to print a lot of money, play for later stages of the game. It's, you know, a bit concerning, whereas like Parivision, they have tempo and they have their Siggies on their carry and their offlane. They do, but the question is how dog shit is the DK mid because like I said, Zive's always been on I think like it's fine less this greedy. game, and he's gonna scale, and he's not gonna lose. Stormer doesn't really punish you as a player in the mid lane. And it's in no one's hands. No, the biggest issue I have with DK mid is it's very punishable. I don't think it's gonna get punished. I think the Lina will get farmed, sure. However, I do think the Doom is going to get destroyed. I also think in their safe lane, they've got an Alchemist lane with Inch. Sure, it's kind of strong, but versus a Willow Centaur, you're gonna get potentially owned in that lane too. I think it really comes down to a skill-based matchup in most all these lanes, and I think Parivision unfortunately has the skill advantage here in this matchup. And that's not something you really want to draft yourself into if you're more of a mechanical, not as a mechanical of a team, and you're more about like team fighting. We'll see if this conservative approach from Stormer ends up paying off in this game number 1 with MLP and John X Fire. Adiós, payasos. Okay, အားလုံးပဲကြောတာ Stone မှာနဲ့မျက်မှန် no one နဲ့ဗောနော်ဒီပွဲကချက်တိတ်ဒီပွဲခုလောက်ပွဲတော့ကောင်းမှာမဟုတ်ခဲတော့ Zabi off lane no the Sonico position 5 uncheck DN off lane တန်တော့နော်တန်တော့တော့ဘူးတော့ 30 seconds to battle. Wi-Fi လမ်းပြတ်နေဟာ Wi-Fi လမ်းပြတ် Wi-Fi အောင်ဆက်ဟုတ်လားပြန်လာပါပြီအပုံးပွဲပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အသက်ထွက်သွားတာခဏနားလိုက် Very much one The battle begins. တကယ်တီးတာနော်ဟိုအောင်တွေကတကယ်ကောင်းတယ်ခုလောက်ပွဲကြီး ဒီပွဲအေးဆေးပဲကြည့်ရမှာသူတာမနေတော့ Stone မှာတော့ပဲတာမနေနော်ဟောလက်ရှိမှာ AVULUS ကအကုန်လုံးတီးရဆိုကျဲနေကောင်းတော့ Parivision ပိုကောင်းတယ်ဘယ်ဘာလို့ဒီကောင်လေးနေကမောနိုင်တဲ့တသိန်းတော့အသိန်းသွားတယ်နေကမောတူးသိနိုင်တာဒီကောင်လေးပဲရှိရ အဲ့တော့ဒီကောင်တွေပဲနိုင်မှာဒီပွဲကကျွန်တော်လည်းပို့ကြိုက်တယ် DK ရော Radar ရောနော် What a mess! Somebody do something! Parivision ပဲနိုင်မှာပါကွာပါနှစ်သိန်းမဲ့ AVULUS ကသူတို့ play ဟို qualify တော့တော်တော်ခက်ခက်တက်လာတာဗျအဲ့တော့ပြောနေတာ
ကဲလောတယ် crystal steady နဲ့နေတော့ Zappy ကို live ဆုပ်ပြီးတော့ပဲ first blood ဟုတ်တယ်လက်ကြီးပဲရတာဗောနော်တခါမှလေဟို AVULUS နဲ့ Parivision နဲ့ပွဲကိုupper bracket မှာပြရမယ်လို့တခါမှမတွေးခဲ့ဘူးအဲ့ကောင်တော့ကပေးပါဘလို့ဖြစ်လို့တော့လောက်ပြောနေဘဘွန်းပါလို့ OG လေးကိုတီးလာတာဟာကောင်းလိုက်တစ်ဖက်နေကမာကြီးကိုတီးလာတဲ့အတင်းနဲ့နော် OG လေးကိုတီးလာတဲ့အတင်းနဲ့တွေ့ပြီမှာဟိုနေကမာဖိုင်နေဇောင်းကြွနေပြီမရတော့ play out တက်တဲ့အတင်းနေမှာဖြစ်ကုန်အဲ့တော့တော့ monitor အသက်လေးနဲ့မဲ monitor အသက်လေးနဲ့တကယ်ပြောណាသူမလည်းပြန်လာပြီပတ်စံလည်းပြန်ရှိပြီပတ်စံပြန်ရှိပြီပါအရင်တော့မရှိသေးဘူးဒါပေမဲ့တွေးနေ looking ဝိုင်းတော့နေပြောဖို့ကောင်းသွားပြီဘွားကြီးဘာလို့သေးလဲဆိုတော့ fan တွေပဲလို့တော့ဟလားနင်တို့ပြန်လာဖို့ပဲလို့တော့နင်တို့စီစီကားပြောဖို့ဘာနဲ့ stream ဖို့ပဲကြံတော့Dire's courier has been killed. တုံအခုလည်းပြန်စီကားနေပါပြီကို live stream ကပြောဖို့ကောင်းလာတယ်လောတော့24-2နဲ့တော့ကျွန်တော် Alchemist အဲ့တော့အောက်မှာကျွန်တော်နည်းနည်း smile နဲ့တာရအောင်နော်အခုလာဘပေါ်နဲ့ဖယ်ကွန်ပွဲဟီရခုထိမပြီးသေးဘူးအဲ့တော့တော်ကောင်းတာအဲ့တော့ Zappy ကိုနောက်ကနေလိုက်ပြီး Ducalis တို့ Crystallis တို့လိုက်ပစ်ထားနေပဲ short သွားပြီဒုံးအောင်အဲ့တော့ Aki နောက်ကိုလိုက်မယ် Crystallis plasma fee သွားထီသေးတယ်ဗျာ okay အဲ့တော့ display ပြီးနောက်တစ်ချက် Crystallis double K ပေါ့နော်Ocean Gate လောင်းတာတဲ့Roshan 2သိန်းလုံးကြီးရလောင်းတာ Roshan 2သိန်းလုံးကြီးရအောင်အောက်က 2.7 အောင်ပေးတာဟလားအဲ့တော့အဲ့ပွဲရတစ်ဖက်သက်ဖြစ်မဲ့ပွဲမှန်ကိုရတိတာအဲ့တော့ Stone မှာလီနာအောင်နော်အဲ့တော့ Infoga တို့ Pack တို့ကလွဲပြီးဘာမှမကင်တဲ့ကောင်လေးအဲ့တော့ခုလောဆယ်တော့ကျွန်တော်လီနာတွေပဲကင်လို့ပဲဘာတော့ကဲသူဘာမှဒီပွဲကလက်ကြီးကိုပဲနိုင်လက်ကြီးကို2စီးနိုင်မယ်ထင်တယ်နော်အဲ့တော့မနေ့ပြန်ကြရတော့ main stage နော်အဲ့တော့ ESL One ပွဲတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်စီမှာကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ YouTube မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် 40p နဲ့ဟောကြည်လင်ပြတ်သားမှုံဝါးစွာကြည့်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါဘူးမှုံဝါးစွာဆိုတာကျွန်တော် 144p နဲ့ကြည့်ရလူတွေကြည်လင်ကြည့်ကျင်လည်းရတယ်ဝါဒတာကြည့်ကျင်လည်းရတယ်ကဲလောတော့ Dragonfall Note ဟို Note ဟမ်ဖြတ် off လိုက်တယ် Note no one ဟဲ့မင်းပြောတော့ Note ကိုသတိရတွေ့အောင်ကြာသူဘာမှလုံးနေမလဲပေါ့နော်ဦးကြီးမတဲ့တကယ်လွဲတာ Note ပဲရှိတယ်Radiant are scanning. အဲ့လောတော့ဒီဘက်နောက်မှာ Santos Store နဲ့မှာထပ်ပေးတာဗောနော်အဲ့တော့ဒီကတော့အောက်မှာ AC ပါအဲ့တော့ဒီဘက်နောက်မှာ Zappy ကို down shot လိုက်ပေးတာရယ်
has လွယ်သွားပြီဇဘီနဲ့ tree line ကြရမှာဟုတ်တယ်ရသလောက်တော့ juke time ခဏပေါ့စားပါနော် Sonic ကိုတိုက်ရဟိုကောတစ်ချက်တော့ခုတ်လိုက်တယ်တော့ရတယ်ကဲလောတဲ့ Shell Ram တော့ Laguna Blade Ducalis စိုးစုံမတတ်တော့ခံလိုက်ရပြီဒီဘက်မှာလည်း Dawn တော့ပြန်ရှောသွားတယ်အဲ့ပြ9 minute Western Run ဒါပေမဲ့ဇဘီနေနဲ့ရသွားတယ် Only for Sol in the land. Babe, hold you. Radiant structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen. Hello, the Dragon Day. Mace ညှိသွားပြီအဲ့တော့ Lester Ray အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ Stone Storm ကို no one ရ share ပြစ်တာဗျအဲ့တော့ Aki လည်းပြန်တော့ for ရသေးရဲ့အဲ့တော့ no one Dragon ထပ်တီးဦးမှာနေ Dragon တီးတယ်တော့မလို့ဘယ်နှကောင်ပြန်ပုတ်ဒါပေမဲ့ဒီပွဲကဘိုးကောင်ပို့ပုတ်တယ်အဲ့ဟိုဘက်ကတင် Zabi ကိုတီးတော့မသိဘူးတဲ့ Zabi ကအရင် OGC လို့ပါတော့မစောတော့ Crystal က share ဝိုက်တယ်အဲ့လက်ကြီးအဲ့လောက်ကျန်းလား Cadence Spree ဟုတ်တယ်ဟာ Middle tower is under attack. Dire are scanning. လောတယ် Laguna Blade ထပ်ပေးထားရမယ်လေ Stone Storm မှာထပ်ပြီးတော့သေသွားပြန်ပြီလို့ပြုံးလို့ပွဲရအပြက်ကြီး Stone Storm မှာလီနာစောတယ်လား Ducalis နဲ့ Aki ကို land ပေးထားတယ်နိုင်ကလပ်သူ Shell Ram နဲ့ land ပေးချင်တာမရဘူးဟောထပ်သေးသွားပြန်ပြီအဲ့တော့ Parivision တော့ဒါ Nikama ထက်လွယ်တဲ့အသင်းနဲ့စော့နေရအောင်နော် Radiant's middle tower has fallen. Raider ရဲ့လွတ်ထူတာရောလေ2စီးနဲ့ပြီးကွာငါ Goro ကစော့ချင်တယ် Monitor အသစ်နဲ့Goro ကတော့မစွန်းတော့သင်ခံပြီးစော့တဲ့နဲ့ဟောမွိုင်းတော့အဲ့တော့ပိုင် Raider တော့ပိုင် Raider တော့ Monkey King လို့အပေးလိုက်တော့လက်ကြီးကလှုပ်ပြလိုက်လက်ကြီးခုနောက်ပိုင်းကောင်းလာပါတယ် Dire's top tower is under attack. ကဲလောတယ် Dragon Day အဲ့တော့ no one မြစ်မှာ share တတ်တာနော်အပွဲပြက်လိုက်တာ7 minute မှာ10 to 4k လီပြီးတော့ DK နဲ့ Lina နဲ့တော်တော်ကွာသွားပြီအဲ့တော့ no one တော့6000ပေါ့နော်တော်တော်ပြက်သွားပြီဒီနှစ်ကောင် Smiling Night က CK လို့ပါကိုကောင်းတယ် CK လို့ Slack တို့Blessing ကစော်သေးလို့လား Blessing ကအားမေပဲစော်တာမဟုတ်လားဒီကောင်စော်သေးလို့လား Secret မှာ Secret ကဟိုဘက်မှာခိုးရှုံးတယ်နော် Mongolia ပွဲမှာကဲလောတဲ့ Dragon Day နော် Plasma Fee Chrysalis သူကမှရောက်လာပြီ Smiling Night ထပ်ရှော့သွားပြန်ပြီ Parivision ရဟုတ်လိုက်တယ်ရင်းချက်တွေဆိုတာ Radiant structures. တေးကြရဲ့ဒီပွဲအားလီဂိမ်းပြတ် Radiant's bottom tower is under attack. 2k carry မဟုတ်တော့ 4k လောက်ဖြစ်နေနည်းနည်း run နဲ့ dead run နဲ့များလာဘာမလုံးနဲ့နော်သူကသူ crit wave ပါဆော့တော့ကျွန်တော် run 1လားမသိဘူးအဲ့ကောင်ကဒါပေမဲ့ဒီကောင်နေ crit wave ကအသင်းလား ဒါမှမဟုတ် guild လားတော်တော်စိတ်တော့ guild ထင်တာပဲဟို crit wave အသင်းဆိုပြီးတော့တခါမှမကတ်ဘူးပေါ့နော်နာဗီ2စီဟို secret ရေးကြီးနေအေးညာကြရင် secret ပွဲရှိရတယ်နော်ကြည့်လိုက်အောင်ကြည့်ရင်ပြမှာကြည့်မှာညာ in game နဲ့ပြကြမှာ
ဒီပွဲတွေကကြောင့် clean feed ကတိတ်မကြည့်ဟောကဲလောတော့ dragon day ထပ်ဖမ်းမိတာရယ်အော် short MESA invitation ဟုတ်တော့အင်းရ secret ပဲချိန်လည်းမသိဟောရှိရယ်ည8နာရီမှာရှိရယ်8နာရီမဟုတ်8နာရီ FGD 8နာရီ FGD ဆိုတော့6ခွဲပေါ့ဒီပွဲပြင်ကွက်တီလောက်ပဲတေလွန်နဲ့ကြည့်မလားကြည့်ရင်ကျွန်တော်ပြမယ်အင်္ဂိမ်းနဲ့ပြမယ်ရှုံးထွက်လာလားရှုံးထွက်မို့ group stage နောက်ဆုံးဒီကောင်ကြီးနိုင်မရမှာတယ်ခုလက်ရှိ secret ကဇရာအောက်ဆုံးမှာတဲ့အဲ့တော့တေလွန်2စီးနဲ့နိုင်မှာဒီကောင်ကြီးနောက်တစ်ဆင့်တက်ပုံများခိုင်းတယ် MESA ပွဲ Cliffy တော့တောင်းကြည့်ဦးတာမလားလို့ Radiant's bottom tower is under attack. Parivision ရဲ့နိုင်ဖြစ်တော့ဘာလို့ရောနိုင် secret ပဲကြည့်မယ်နော်YouTube မှာတော့ Mongol language နဲ့ Twitch မှာ refract okay ဟိုကျွန်တော် wine spell ကိုတော့တောင်းမယ်တောင်းအောင်အဲ့နိုင်ငံခြားက wine spell အင်းရှိတယ်မြန်မာနိုင်ငံမဟုတ်အဲ့ကောင်တွေကြီးက clean feed အကုန်လုံးနှိပါရတယ် Radiant's courier has been killed. နားပြောဝယ်တော့ဝယ်ဦး Lina position 4ဒီပွဲကအပျော်ပဲဒီမှာ Parivision ပဲကျွေးမှာအကုန်လုံးကဲလောတဲ့ Spine 9နဲ့တော့ Radiance တော့ပြီးသွားပြီ Radiance ပြီးသွားတဲ့ဒီ Alchemist က DK နဲ့ network တူပဲဖြစ်နော်လုံးဝလိုက်ရကဲတော့ no one နဲ့တော့အပေါ်မှာ tower တွေချိုးပေးတာဗောနော် Radiant's top tower is falling. Navia ဝယ်လည်းမရောင်းတော့ဘူးဒီကောင်နဲ့ CIS ကမဟုတ်ဒီကောင်နဲ့ EU อ่ะ CIS player ရမယ်ဒီကောင်နဲ့ WEU อ่ะ Navia EU တင်မဝယ်အဲ့ဒါက1 win က sponsor ရှိလို့1 win sponsor မရှိရင်ကျွန်တော်1 win ကိုဝယ်သေးတယ်1 win ကကောင်းဒါပေမဲ့ဒီကောင်လေးဘယ်လိုပြောလဲပတ်ချန်ယူရှုံးသွားရဆိုပြီးတော့ Navia ပတ်ချန်ယူဝယ်တယ်စုပ်ပြတ်သက်နာကဲလောလောဆယ်တော့7 ဝက်10အကြောင်းချိုးရတယ်ဗောနော်ကျေးဇူးပါကဲ16မိနစ်မှာ Alchemist ပါတဲ့အတင်းကိုကျွန်တော် 8k goal လေးနဲ့ကျွန်တော် Parivision share ရိုက်တာပဲဒါမှမဟုတ်မနေ့ပြန်တော့ပဲအားရချန်နိုင်ရင်ကောင်းမယ်မနေ့ပြန်နေကမှလောင်အောင်မှာ3နာရီအဲ့တော့မနေ့ပြန်3ပွဲရှိမှာဗောနော်3ပွဲမဟုတ်3ပွဲဗောနော်စသချင်း SR နဲ့SR နဲ့ဘာနဲ့လဲ SR နဲ့ liquid နဲ့လားမသိဟုတ်တယ် SR နဲ့ liquid နဲ့အဲ့ပွဲလည်းကောင်းတယ်ဒန်ဒီမစောတော့ဟုတ်ပါအဲ့ပတ်ချင်ရစုပ်ပြတ်တာ1 win ကောင်းတာ1 win ဘယ်လိုရှုံးရလဲမသိဘူးအဲ့ပွဲ1 win ဆိုလို့နောက်လာမယ်1 win ပြိုင်ပွဲလေကျွန်တော် claim fee ရတယ်1 win နဲ့အဆက်အသွယ်ရတယ် Radiant's middle tower is under တော့ပွဲတွေကုန်တော့ကျွန်တော် delay မရှိတော့ကျွန်တော်ပြဖို့ပဲကြံတော့တော့ကအလုပ်တယ်ဟိုလည်းဆိုရလို့ကိုပဲ
ကဲတော့ဒါက Crystallis ကိုဟိုမှာကြည့်တော်တော်ဖြစ်နေတာအဲ့ Raider Yes no one ဖြစ်နေပြောတော့ no one ရတော်တော် strong နေနော်သူကမ်းဘတ်ကြီးဒီပွဲတွေဆိုရင်ဟိုဘက်အသိကိုလူလို့တော့မထင်ရလားမသိဘူး Necklace ဟုတ်တယ် Necklace ကောင်း Parivision မှာ Necklace တော်တော်ကောင်း Dire's top tower is under attack. ကဲတော့ Sonico TP ထောက်သွားပြီ Dire's top tower is under အ attack. နီးလန်းသိပါလေနော်နီးပြောပြ Radiant's top tower is တို့ under ဖတ် attack. သွားတယ်သူမကိုပြန်လို့ချင်းသူမနဲ့စကြိုက်ခဲ့တဲ့ကာလာကိုပြန်သွားလိုက်အဲ့ဆိုညသူမကိုပြန်ရလိုက်အဲ့လေအဲ့တော့ကိုဘလို့နေလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့တိတ်ကူးရင်ပြီးတော့ပြန်နေလိုက်သွားသေးတယ်အဲ့ကြရင်သူမကအရင်လိုပြန်ဖြစ်သွား Dire's bottom tower. ပြေးတဲ့လိမ်မှာ BKB ထဲတဲ့ carry ကကောင်းတယ်ကွာတဲ့ BKB မထဲတဲ့ carry ရှိရဘာလို့ Miracle တို့ပါလို့ Tower is under attack. ဒါ test ပေးတာကွာတဲ့လားဒီပွဲကနည်းနည်းပြေးမှုကောင်းလို့ကျွန်တော် live lesson လေးနည်းနည်းပေးရဘာကြီးတော့ကြပြောရကဲလောတော့ no way အမမွေးတွေစားတယ်လို့နော်မွေးတွေက share စားတာ no one Radiant's middle tower is under attack. no one အဲ့တိုင်းနဲ့ကြည့်ပါဦးလို့တက်ကရ hurricane ဖိုက်တယ်ဟာဒီလိုမဟုတ်တော့ဘူး bro အိမ်မှာတက်ရက်နေပြီမရတော့ဘုံကြည့်ပါကျွန်တော်မနမိုးလေး9နိုင်ဆိုနိုးနေပွဲပြဖို့ထိုင်ဆောင်နေတဲ့ကောင်လေးဖြစ်နေကဲတော့အဲ့မှာ solar crash ဟုတ်တယ်ဟာသူတို့နှစ်ယောက်ကွန်ဘိုလေးကသူ့ကနေသူကမိနေရတယ်ဒါပေမဲ့မင်းနှစ်ကောင်ကြီးတော်တော်ကွာနော်ဇက်ဘီဒွန်ကြီးကလည်းမသိရင်ဒွန်ကပါလေဟို devoid တွေပါမပါတဲ့ဒွန်ကြီးကြာနေတာပေါ့နော် Dire's middle tower is under attack. အဲ့လားရမလို့အပ်ဘူးတကယ်တော့မြစ်တာတရားပဲလို့တာချင်းချောက်တာရဲ့အကြက်ကင်တာရဲ့အချက်မှာသုံးမဝင် Tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. အရင်တော့ तू မရှိဘူးလေအခု तू မရှိလာတော့ပြီလို့ခုမှပြန်ရောက်လာပြူပါပြန်ထောက်အောင်မယ်ဂိမ်းနဲ့သွားမယ်ဇက်ဘီ enigma Radiant's Hold on. bottom tower. ဒါပေမဲ့အဲ့လို unit control ကလည်းကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ drone တို့ဘာလို့ဒီပွဲတစ်ဖက်သက်ကြီးဗျာကြည့်အောင်ခင်ဗျားတို့နဲ့ तू မလို့ပဲဘယ်တော့မှပြန်မလာတော့ဘူးဆိုပြီးတော့တစ်ဖက်သက်ကိုချီရတကားတော့ပြောရင်ဘလော့တယ် Radiant's ပြင်မလက်တော့ကရင်ပါရိုက်တယ်အစ်စီပဲအဲ့လိုယူချီခံနေရတာဟိုဘက်က AVULUS က Radiant's middle tower. လုံးဝမတန်တယ်လို့ဆက်ဆံတာဗောနော်အစ်စီပဲ Parivision ကြီးကသူမထတော့ကြောခိုင်းရသေးတယ်ဘာမှဟိုလုံးမရဒါပေမဲ့ network တွေတော့ပြန်ပြီးဆွင်းလာပြီဗောနော်ဒါလည်း Alchemist ကြောင့်ပါပဲဒီကောင်လေးတော့ယုံနေတာပဲဒါပေမဲ့နောက်ပဲရှိရ तू မသိဘူးဖြစ်ကဲလောတော့ Aki force that Dragon Day ချောဦးလာပါခေါင်းလိုက်လားအရင်ကြိုက်ပေမဲ့ကြံရင်ဖြစ်ခဲ့ဘယ်လိုလုပ်တလားဝင်ကျွန်တော်တလားဝင် YouTube ကဘလောက်မဝင်ဘူး YouTube ကတလားတသိန်းလားမသိဘူးအဲ့လိုပဲကျွန်တော်အဓိကရ one is back ကရ one is back နဲ့ကျွန်တော်တော်တော်ကြာနေပြီတွက်ကြည့်ပါဗျာ9ရောက်2လ3လဆက်လိုက်ရဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့တွက်ကြည့်လို့ရတယ်အတိအကျရပြောလို့မရဘူးကျွန်တော်ပြပြကျင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလူပိုင်းလည်းမရဘူးဗျဟောသူတို့ကအများကြီးပဲ Riot တွေရော Riot ဖြစ်တာရောတခြား button နဲ့မလုပ်တာရောပြီးတော့ကျွန်တော်တခြားဘက်မှာလုပ်တဲ့အလုပ်တွေလည်းရှိရဘယ်လိုပြောရမလဲသူတို့ Europe မှာလည်းကျွန်တော်တော်တော်များသိကြရဗျအဲ Europe ဘက်ကလူတွေလည်းအဲ့ဒါအကြောင်းလည်းပါတယ်လူပိုင်းတော့အလောက်မရဘူးဒီဘက်မှာအဲ့ဒေါ်လာတူဘက်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တော်တော်များသိရပေါ့နော်အဲ့ Wales ဘက်တခြားဒီ team တွေလည်း Europe က team တွေလည်းကျွန်တော်လည်းသိရပဲအဲ့လိုမျိုးကြောင့်လည်းပါတယ်ပေါ့အဆင်ပြေပါတယ်ကိုကဆိုးနေလို့
တော့ YouTube ဘလောက်ရမှာလဲကျွန်တော် viewer ဘလောက်မှမရှိဘူးကဲလောတယ်နောက်တော့ဆက်မဝက်လေးပေးတာဟိုမှာ top man နဲ့ Laguna Blade တွေပါထိုးပြီးတော့ဒီကောင်လေးလာခိုးရတယ်လာခိုးရတဲ့ကောင်တွေအပြန်လမ်းမှာ white ပြီးမှာတော့ stop devil ash show ညည secret ပွဲပြမယ်နော် secret fan တွေမငိုနဲ့နော်တင်းတော့ရိုက်မှာpuppy down နေတာ8နာရီလားမသိဘူး8နာရီမ9နာရီဟုတ်ဘူး6နာရီခွဲလားမသိဘူး secret ပွဲsecret နဲ့တေလုံးနဲ့ကျွန်တော်ဝိုင်းဆွဲလောက်တာဘယ်နှစ်ရှိ3နှစ်ကျော်ပြီကဲလောတယ်နော် storm နဲ့ devil ash တွေပေးလာတယ်ရောဒါမကလေးမကိပြောက်သွားလိုက်ဝါအောင်မတွေ့တော့တွေ့ပါတော့နောက် terrorize ဆိုပေးရမုံတီးနဲ့ Nicholas dominating Dire's courier has been killed. No one. What the fuck? Parivision တတိထားမိရဟုတ်ပြိုင်ပွဲမှာပါလဲငါတို့ IES တန်ပွဲမှာပေါ့နော်ဟို OG တို့ဘာလို့ပါတဲ့ပွဲမှာလေအဲ့တော့သူတို့ဒီ final မှာ AVULUS ကိုရှုံးပြီးတော့ champion မရပါဘူးအဲ့ပွဲမှာ2-0နဲ့လာမေးရှုံးသွားတယ်အမိလားနော်အဲ့တော့ခွေးတကယ်ဖြစ်တာလေအဲ့တော့တောင်းစားသေးရလေဗာလဲကျွန်တော် KP ကောင်းရင်တင်ပြီးတော့ donation ပေးကြပါဆိုပြီးအဲ့တော့ဘယ်တော့3000လားမသိဘူးရအဲ့တည်းမမရအဲ့တော့ကျွန်တော် OG ပွဲတစ်ပွဲပဲပြရတယ်အဲ့ကာလတစ်ဖက်မှာဘပွန်းတာချလားမသိဘူးရှိအဲ့ပြိုင်ပွဲတော့ Parivision တော်ကောင်းတော့မလို့ဒါပေမဲ့သူတို့ second မရလိုက် final မှာဒီကောင်တွေ AVULUS ကိုရှုံးသွားဒီပွဲရပြတ်သွားပါပြီဒီပွဲဟိုကောင်တွေပြန်လောက်ဒါပေမဲ့လည်း less than 1k ပဲရှိတော့ဗောနော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ Alchemist ကထိတ်ဆုံးပြန်ရောက်လာပြီအဲ့တော့ Lina လည်းသူကလည်းသူပြန်ပြီးအဆင်ပြေလာပြီဗျလေကိန်းနဲ့ပွဲက gain နဲ့တကယ်ပြန်ရောက်လာပြီဗောနော် Radiant's top tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. အဲ့တော့ဗတဲ့တစ်ခုလောက်တော့ကြည့်ရမှာအဲ့လိုမျိုးတော့မိဝီလို့အော် Dragon Day နောက် Fire Blast တော့ BKB Chemical Range TP ထောက်တယ်မသေးဘူး Shadow Pattern မသေးဘူးခုတော့ဦးရတယ်အဲ့လောတယ်ပေါ်မလာနဲ့ Stone ပေါ် Dragon Day ဟောတွေးပြန်ပြီ Live story အော်ယော no one ပြသချက်တည်းဆိုတာတကခိုးမှာဟိုဘက်ကလေးဒီဘက်ကလေး1 2 3မခုံတော့ဘူးတော့လေနာမည်အဲ့လောတယ်တော့ BKB ပြီးသွားပြီဗောနော် Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower is under ကဲအေးဆေးပဲplane တက်ချိုးတယ်အဲ့လောတယ် Brahma Maze နဲ့ဥပမာနှစ်ကောင်ညက်နေရယ်အဲ့ခွေးဝေးလာဖြတ်ပြီး TP ထောက်သွားဗောတော့အဲ့ဟိုကောင်နေ hero kit နှစ်ကောင်ဘယ်တော့တက် hero kit နှစ်ကောင်တက်မဲ့နေကိုစောင့်တက်သေးအဲ့တော့အောက်မှာ smile နဲ့တကောင်နဲ့တော့ fan နေရပဲ
Now where my damn? Mid different. Hey, mid different mode. Everything different. Now I terrorize. Who got blame me about look point? But really bad damage. Oh, so what? A big heavy lay. I ain't got big heavy lost today. What big heavy my boy? Big heavy point. Little long, you know. I'm about to see that move. Oh, AC ပဲတော့ tower တက်ချိုးလို့ရတယ်။လွယ်လိုက်တာလို့ ကျွန်တော် last story နောက်ဖွဲ့တဲ့ channel တော့ပြီလား Radiant's bottom barracks has fallen. Dire's top tower is under attack. နေကမာတော့ tanky ဟုတ်တယ်နေကမာထက်ညံ့နေ AVULUS ကအဲ့တော့ Kuroki နဲ့ဆောရဲနေကမာတော့မှ tanky ရတယ်သူမင်းလေးနဲ့ပဲပြန်လုပ်ပြမြင်ရသေးရပါသေး My lightning. အဲ့ရတက်သွားပြီ Hey my leg ဟာငါတို့လေဖုတ်နေကြလက်အပြန်ကောင်းပါပြီ Are scanning. ဟောလို့ပဲသားငါ line ချိန်လိုက်ပြီ line ချိန်လိုက်တော့ပြန်ကောင်းသွားโอเคခဏလေးရပြီခွေထက်ဝခဏလေးကောလိုက် yes ထဲရတာကောလိုက်ကဘယ်သူရဖို့ရှိအခုထိတော့ unstoppable လို့ဘောတော့မတွေ့သေးဘူး mega k လို့ဘောတော့မတွေ့သေးဘူးဒီ K က 5-0 ဒီ K တော့4កောင် game လို့ဒီ K ပဲအားကိုးရမှာအဲ့ဒါ Sevi ရဲ့ကျန်းအောင်0-4 Radiant's top tower is under attack. Trái mà lại ra mà rồiตีจะเราโอเวอร์จริงดิล่ะโอเวอร์จริงดิ Radiant are scanning. ဒီပွဲရ K over K and I ဒါဆိုင် match over တွေပဲလောင်းပွဲရ AC ဆိုပြီး Roshan နှစ်ခါတော့ all သိရမယ်မထင်ဘူးနော် Roshan 3ခါလောက်မှ all သိချရအောင်မှာ Rosh 2.5 ပါမ plus ပါ over ရတို့ဟောကြရဲ့တော့ဘီကေမလို့ဘူးလေ Hurricane bite ရောတက်ကာရော
ကဲတော့ Roshan ပဲထပ်ပြီးတော့ယူရသေးရပါတော့second Rosh ပြီးသွားပြီ Roshan 3ကသမားကြီးနောက်တစ်ခါ Roshan ထပ်ပြီးရနိုင်တော့သေးလားတော့ထင်Rosh Banner နဲ့နောက်က Aegis နဲ့ဇက်ဘီတို့ပါတပွဲလို့ create တယ်ပဲဆော့ပါ Scanning. ဒါပေမဲ့တော့ network က 1k နော်ပြောလို့ပြောမဟုတ်နော်လီနာနဲ့ network တွေပြန်တက်လာပြီနော် AVULUS Steam Fight တစ်ခုတော့နိုင်ပြန်ဖြစ်လာနိုင်သေးတယ်သွားပြီး short တော့လို့တော့မရဘူးဒီလိုကြီးတာနှစ်ကောင်ပဲရတာနော် map ပေါ်မှာ go different ကွာမနေဘူးပြီးရင်ဟိုဘက်စူဘူးတွေပေါက်ဒီ Alchemist ကလည်းခုထိဒါ network leader ပဲဖြစ်နေအောင်ပဲဟုတ်တယ် network ကမပြတ်ဘူးဟိုကောင်တွေ share fan နိုင်တယ်ကွာဗျာ Radiant's middle tower is under attack. 0.7 0.8အဲ့လောက်ပဲရတော့မှာ KO even အဲ့ဒါဘာလို့ကန်တရားကြီးကိုယုံမှာလဲကန်တရားကြီးကိုယုံမှာတော့ခင်ဗျားတို့သူမဟုတ်ပဲထိုင်ကြိုက်နေဘူး Fortified. ကန်ကောင်းရင်ပြန်လာမယ်ကန်ဆိုရင်သူများနောက်ပါသွားမယ်အဲ့ဒါကန်ထက်ဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်က live ပွဲလေးနဲ့ပြန်လာရင်လည်းလာလိမ့်မယ်ကဲလောလောဆယ်တော့ stand တော့ကျွန်တော် live stream အဲ့တော့ BKB ပပိုင်း no လကူတော့ play တိုင်းပြန်ဆင်းပြေးသွားပြီလို့အေးဆေးပဲမ Radiant's သေးဘူး 58 100 1000လား Hey, no one အဲ့တော့ Premier Minister ကညက်နေတယ်နောက်ဆုံးတော့ကျွန်တော် no ပြန်ပြီးတော့စေထားသေးရဲ့အဲ့တော့ Legit ရဲ့ Sterling ပြီးသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်တော့မှ Shaman ကိုမသေးသေးဘူး Dispel ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန် Plasma Fee နောက်ကျွန်တော် Chrysalis လိုက်တော့လိုက်တိုင်းပဲကျွန်တော် Mega Talent တော့မရလိုက်ဘူးနော်အဲ့ဟိုကနေ Smoke နဲ့လိုက်ချSmoke နဲ့လိုက်ချလို့ကမရဘူးဗျHello. မင်္ဂလာပါပရိသတ် Regeneration. မင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ပောက်ကရပြောတဲ့ live stream နဲ့ကြိုးစားပါတယ်။လောဆယ်တော့ map မှာကျွန်တော် smile နဲ့ကိုတွားလှုပ်ချင်တယ်။မရဘူးဆိုနစ်ကို poster နဲ့ပြန်ပြီးတော့တက်ထားတယ်။အေးနောက်မှာ hands သက်ရှော့ပါပြီ။ဟေးကမ်ဘတ်တွေမဖြစ်နေနော်။ငါတိုက်တိုင်းလေးရမနေဘူး။ကဲလောဆယ်တော့အခီတက်သွားပြီ။အဲ့မ no one အေးစတာသွားပြီလို့။အဲ့တော့နောက်မှာကျွန်တော် shaman buy back no one BKB တွေပဲထည့်လိုက်ပါလို့နော် Radiant are BKB တွေပါထည့်လိုက်ပါဟိုမှာ15သားတွေပါရင်ခုန်သွားတယ်လို့ပါတော့အဲ့ smile က e-blade နဲ့တကုံနဲ့ DK only ထိုးမှာ e-blade ကတကုံရဲ့ scepter ရဲ့အဲ့ damage 2000လောက်တော့ထွက်တယ်ဗျခုရင်ပဲပေါက်ရက်လေးတွေစပါတော့ပေါက်ရက်လေးတဲ့ပွဲရှိမှပြီးသွားပြီဟိုမှာ base မှာစကူရာတွေပါဆွဲပြသွားတာပါကလားလေးကိုဟိုကလားလေးမို့ဒီကောင်ကျတော့မောင်မူကြီးအမာကိုကျွန်တော် share ဝိုက်ပြီးသွားပြီအဲ့ဘူး short ရလေ ages ကြရလေဘာဖြစ်တက်မှာလဲLaguna Blade ကိုတင်မှာ splat damage ပါရင်တော်တော်ကောင်းမှာနော်ငါအိုက်တဲတယ်လေးလိုချင်ဟိုလေ lion ဒီ scepter finger လေးပြပြောင်းလို့ပြော splat damage နဲ့3အောင်လောက်သိသွားတယ်ကွာ dire are scanning. ညညရင် secret ကြီးကိုပျောက်အောင်မယ်လို့ပတ်ပြီးတော့ Dire's အဲ့ဝက်ကြည့်မယ် top အဲ့ဝက်ကြည့် tower မယ် is ခောက် under ခွဲလားမသိ attack. ဘူးဒီနေ့ညတလေးလေးလည်းမရှိတယောက်တည်း boring ကဲလောတဲ့ 5 man smoke ကဲ no တော်တချိုးတယ် Attack. အဲ့တကယ်ချိုးတာအေး nice story တော့7 what အဲ့တော့ဒီရနေနဲ့ပြေးပြီးတော့ step ပြီးတယ်ပြေးပြီလို့ခဏနေတော့ terrorize ပေးဖို့တော့ကြိုင်ပတ်သွားတယ်
တော့ standard ဆုပ်ပြီးတော့လက်ကြီးနေတော့ပြန်တော့ fall လာသေးရပါတော့။ no one no high ground ဘလို့တက်နေရအောင်။ဒါပြောကိုခတ်နေရပဲတတဲလုံး။ပြန်ပတ်သွားပြီပါနော်။လက်ကူနာရှောက်သွားတာမရှိပါဘူး။ဟို Razor chain ထိုးတာပဲရှိရတယ်။ Laguna bounce တာရှိလို့လားမရှိပါဘူး။ရှိလို့လားလီနာစောကြီးကဆလီယာခစ်တုံးကလည်းတစ်ချက်ပါတန်းပြမယ်လေဒီဘက်ပြီးသွားရင်တန်းပြဒီဘက်2စီးပြီးမှာလက်ကူတာထိုးနေပေါ့ဗျာAVULUS ကချဖို့ကြောက်နေဒါပေမဲ့ AVULUS ဒီဝဲဆော့တာကောင်းတယ်ဗျသူတို့နေနေပြီသူတို့ပတ်ဖန်နေအောင်နော်အဲ့တော့ network တွေကကွာမနေဘူးအဲ့တော့ dom လဲသူနောက်မှာ refresher all ပဲပြန်ထည့်မယ်မကျင်းနိုင်ရင်နိုင်ဘူးတော့မစော့တော့ဟောလောကသာစွန်းလိုက်လောကသာလှူလိုက်မင်းတို့စော့ဖို့ပဲအားပေးတော့ဒီများကိုစော့ဖို့ပဲအားပေးတော့ကိုလည်းမစော့တော့တော့ရင်လောင်းတာနည်းနည်းတဲ့မှာသွားပြီးအတုံးသွားတန်းတာများများဖြစ်နေဟုတ်တော့ကြာပြီတစ်လလောက်ရှိလဲဦးမကြည့်ရကဲလောအီပလေးလက်ကူနာအဲ့မှာဘိုက်ဘူးရှော့သွားပြီဟမ်secret ပွဲက secret နိုင်ဖို့လိုပဲဗောနော်ဟို play off တက်ဖို့ကဲလောဆိုတော့ observer အော်မှာပြေးပြီးတော့ stop အဲ့တော့ parameter တော့ AK has ဒါပေမဲ့ဒုံးရပြုတ်ဖက်နေတာပဲတကယ် 5v5 ဆိုင်တော့မရသေးပါဘူးအဲ့တော့ stone မှာတွေ့သွားပြီ shadow blade ပြောက်သွားပြီအခုလောဆို secret တပွဲ show တပွဲသိရတယ်ဇရာအောင်ဆိုပေါ့ဟုတ်လားတော့မွန်ဂိုလီးယားမှာသွားဆော့ပြီလို့ဟို ESL လာဆော့ရင်အဲ့ secret တကယ် time queen နေရညမင်း on လိုက်တော့ပြီလားလို့ကဲတော့ live story BKB မထိပါဘူးဟာမင်းရလဲအဲ့မဲ့အချိန်နဲ့ထက်ကြလာရင်ရောနိုင်လားလို့ဒါပေမဲ့ legging ရောက်လာတဲ့မြတ် Smiley Knight က6 slot မပြည့်သေးဘူးနော် Linkin နဲ့ overwhelming blink နဲ့နှစ်ကွက်လိုသေးတယ်ဒီကခေါင်းမို့ settling မထင်ရပြီ settling ကလည်းခုလောလောဆယ် specialist ကတွေးရကောင်စုပ်ကဲလောဆယ်တော့ဘော twin game နဲ့တော့ကျွန်တော်ဝင်သွားကြပြီအဲ့ Roshan တက် Roshan အတွက်ကိုတို့လည်းတာဆူနေကြပြီပေါ့နော်အဲ့တော့အပေါ်မှာတကောင်နဲ့အဲ့လိုမျိုး no one ရုံမိသွားရင်တော့ရင်ခုန်စရာဖြစ်ကုန်လိမ့်မယ်အဲ့ရ Razor 6တော့မပါဘူး Razor 4ပေါ်ပြန်ဆန်းကတော့Razor 4ပေါ်မှာပဲပြန် Razor 6တော့မပါ Morphling လည်း6တော့မပါမကြောက်အကောင်ကြောက်ဘယ်လိုလုပ်စတုံးမှာလီနာ6တော့ပါလားမပါဘူးလားပြောမှန်အောင်ပြောဒီနာ6တော့ပါအမြေကြီးပေါ်မှာမရှောက်
Channel Phoenix ချောင်းမပေါ့ Double damage. ဒီကောင်နဲ့၄ဝေးရေးဝေးသမားခဏမလို့ Dire are scared. ခဏမထည့်ရေတာပျောက်ကြီးမရှိကဲတော့တော့5 months smoke နဲ့ high ground ပြေးတက်သွားပြီဟိုကောင်တက်ချိုးတော့မယ်လို့ရဘဲရောက်နေရတော့ဟာ AVULUS ရဲ့အမေးကိုပြန်လာပါတော့လို့နောက်မှာ Dragon Day နောက် Sonic ကိုနောက်မှာ E-play နဲ့ Laguna play တွေခေါင်းမှာလိုးတက်စီကို၄ game တွေတပုံကြီးပဲလို့အဲ့တော့ Spider Knight တကောလေးပြေးဝင်သွားတယ်သေသွားပါပြီလို့အခင်းမ BK မျိုးသေမဖွင့်တယ်ကွာအဲ့ carry နဲ့ငါတို့ကဘာတွေမျော်လဲအခင်းမ BK ဘယ်ချိန်ဖွင့်မလဲလို့ကြည်နေတာသေသွားမှဖွင့်သွားတယ်ကွာလိုးတက်ဆိုအဲ့ပြန်စတဲ့ဦးမှာ Okay ပါ Radiant's middle tower. တော့ချစ်သူရဲ့နေရနောက်မှာထားဝင်တော့ကောင်းလိုက်ချစ်သူရဲ့နေရနောက်မှာခြေထောက်ကိုဘယ်နေရဘလို့သွားထားတင်မေးပါဦးလို့ Radiant's middle tower is under attack. ဟာရ Middle tower has fallen. ဖြစ်တဲ့လူပဲရှိဟုတ်ဘူး bro အဲ့ဒါ bro ချစ်တာမဟုတ်သိလား bro နှစ်နေရတာချိန်နေ तू မ bro ထားခဲ့ရင် bro လောင်းကသားရည်နဲ့ကြံခဲ့မှာဗျာသိလားအဲ့ချစ်တယ်လို့မခေါ်အဲ့ဒါနှစ်တယ်လို့ခေါ် bro အနီးကတိုက်ခိုက်နေ bro အဲ့ဆိုဖြတ်လိုက်တော့တကယ်ပြောတာချိန်နေ तू က bro ထားခဲ့မှာဗျာအဲ့ကျရင် bro မှာလောင်းကသားတွေနဲ့ပျော်တရားတွေနဲ့ကြံခဲ့ပြီးမွဲပြီးတော့ကြံခဲ့ BKB လည်းပွင့်အောင်ရှော့ဒါနော်ကဲတော့ game number 1တော့ကျွန်တော်ဒါ Parivision ပဲပေါ့နော်တပွဲလုံးဘာမှလုံးစရာမလိုတာတကူနဲ့တည်အောင်တို့နိုင်တော့နေပြီးကြိုင်မုန်းတယ် More money, more problems for AVULUS. They thought they were riding high when they get these early picks of the Alchemist and the Doom. But then it comes down near the end of the draft and we're like, oh, haven't picked Stormstormer 0 yet. What you got against this mid DK? He says Lina. No one says you're about to go 0-3 now. Because basically from the laning phase, it seemed like Parivision had this entire game on lock, and the rest of it was just a formality, Fear. Yeah, that was what I was afraid of. You know, Crystallis is definitely going to have a free lane, as he was supposed to. Ogre Razor is going to beat Doom. Unfortunately for Zibde, that's not going to be good for him. Mid lane was going to be the question mark. Like, what can you do with this last pick Lina? And I think a lot of it does come down to rotations. It wasn't just like a 1v1 outclassing. The supports did come mid. They did punish Stormstormer very heavily on Parivision. That snowballed the game immensely. But I will say they did hang in this game a lot longer than I expected after that. Pretty much, that's Jenkins said, devastation in the mid That's lane. the word. To the highest degree. Neil, I am an optimist, at least I think that's the word that the doctor called me, so I did not want to say after the draft that AVULUS was not going to look good for them, but I was concerned about the DK, or the Doom and the Alk opening leading to eventually this weird last pick Lina because it didn't look that good going into it, but then he died, and then he TP'd in, and then he died, and then he walked back mid, and then he died again. Yeah. That is the singular last thing that you want from your last pick mid hero. But isn't it like amazing he ended the game 2-3? That's true. That Those were all of his actually, stats. I mean, when you're not fighting at all, I guess that's fine. That'll happen. There was like a 10 or 15 minute window in that game. There's barely any deaths other than Eki in the side lanes. I mean, it was the threat of Lina that pushed the game for so long. Like, once Lina gets to that point with her, like, late game burst with the EB and the Ags, and you can't really show without a hero getting 100 to 0'd, that's why Parivision took the longer route, played disciplined, didn't try to force anything. And that was very well done by them to do that, to, like, not take any risks, because the net worth was equalized at some point during the game, and you don't really have that understanding when you're playing inside of Dota that the net worth is even. But when it is even, that's when games could be thrown very easily. And, you know, they took the long way to the finish line, but they made it through. For AVULUS, I was concerned, right? Because
not just the Lina last pick not being good, but this isn't the strategy that they've been winning on. Like, their offlane heroes are usually heroes that fight. They play Dawn, they play Darkseer, they play Primal Beast. Those three heroes give them so much skirmish potential early on that Doom just doesn't give them. Like, I think their Doom strat really fell through. Yeah, comparatively speaking, this is a much more selfish pick coming out of the offlaner, and they also made, as you said, the critical mistake that many teams make against Game 1 against Parivision, which is have your Razor. I'm not afraid of it, and then they learn their lesson. Dude, I've seen it so many times. and every series, Crystals will get it one time, and then we will not see it in Game 2, for sure. Because it just denies so much of the offlane pool as well, or making it so that they're going to have a lot less impact. Right, next game will be the Monkey King that he gets. And then they'll ban it in Game 3. Because they'll win Game 2. Because they'll win Game 2. Because he's not good at Monkey King, apparently, according to the interview we saw before. No, he said he was afraid of the Monkey King, but then he also said, but it seems like it seemed like an ironic. That's true. You know, we're gonna win anyway. It doesn't matter what you are. Well, he wasn't right. No, it wasn't. In that case, but he said it. So which one would you attribute this result to more, Fear? Do you think it was AVULUS shooting themselves in the foot in the draft, or even regardless of the draft, it was skill diff across all three lanes? Well, I think they go hand in hand. They definitely draft themselves in a way where they could easily get skill diffed, and I think that's something they shouldn't do this next game. But also strategically speaking, they're not really playing to their players' strengths. Stormstormer's not a last pick player. He's like a first pick or second phase player. You want to give that last pick to? I don't know. Honestly, maybe offlane could be more value, maybe carry. I understand you did get the Alchemist. Maybe they weren't really prepared for that one. I think this is just a situation for AVULUS that puts them in a very uncomfortable spot where if they get in a situation they have to protect this Alchemist by picking Doom. Now Stormstormer's last pick, he doesn't have the ability to play the Huskars and stuff and crush a matchup. So I think just generally speaking, Parivision did a good job on just putting him in a very uncomfortable spot. Also, I think the early game could have gone better because their lanes, so the Doom lane bled out a lot, but the Alchemist lane went really well. It did, like, yeah. Smiling Knight had a pretty solid start. Like, Enchantress had the freedom to rotate mid. Like, Sneko did go with a creep to the mid lane. So from that lane, a lot could have been done. Yeah. But I think that first Wisdom Rune play really shot them in the foot, where, like, they brought so many heroes to contest the Wisdom Rune. Then 9 class just runs down, kills Doom, takes the rune anyway, while Stormstormer plus, I forgot who else it was, but they were just killing Ogre while the Willow just runs for the Wisdom Rune. Right. Like, looking at that, I'm sure there were places where they could have adjusted a bit of that early game. I think that's always the mark of a good like master tier or grandmaster ogre, is dying in the right location where you're just like, why is he there? But then because you're so confused about why he's there, it's just a huge waste of time for the enemy team. Then you trade the Doom for the Ogre. Not worth it. And the Wisdom Rune. And the Wisdom Rune. Yeah, making space is an art. You can't just say that you're space creative. You have to actually see the results. Perhaps the results come from vision. As we take a look at our Kadia award of the game for this game number 1. Fear, what do you have for me? What happened here, Jenkins? What happened here, Jenkins? Now, as you can see in the bottom lane, the Alchemist links to the bottom lane. You can't see it right now, but he's on top of something very important. An There it observer is. ward? An observer ward. He's on the ward. And with that information given, you will see that it comes very easy to deduce which farming pattern he is doing. So they realize he's going to farm backwards on the map. Yeah, he's towards running his at base. he's running at the camps. Yeah, he's running to the creeps to get gold, and he gets caught out here. Even pops the BKB on this one. The Nightfall? Still goes down in the end almost, but the wards, the vision, it gives them the ability to just close off the map, and that's just kind of how this entire game went. If you tried to get outside of the map and try to do anything, they're going to see you. They're going to close out the map, and the gold lead is going to keep building. It is a testament to the fact that they respected the Lina enough that they saw that there was still an opening for AVULUS to still come back into the game, but it did feel very over after like 15 minutes or so. But it's upper bracket semifinals. You got to take these things seriously around here, so let's get ready for our game number 2. Another lonely night, sitting with my memories, haunting me for life.
just believe it'll be alright. Do you believe it? Do you believe it? Yeah. Tell me honestly, do you really practice what you preach faithfully? It doesn't make you wrong or right. Judging me, how do you decide? How do you decide? Why you wanna lead with fear when you can go and lead with love? I'ma just stay right here, cause I can never give enough. Hey pretender, come on, take me back down to the river and tell me all the ways that I'm a sinner. If I follow, will I be delivered? Am I delivered? Oh, defender, come on, take me back down to the river and tell me all the ways I should surrender. If I follow, will I be delivered? Am I delivered? Another phony lie, something you keep selling me, something I won't buy. I know that you keep telling me how to live my life. I won't believe it. I won't believe it. Tell me honestly, do you really practice what you preach faithfully? Will you ever let me be? Or will you just keep judging me? Keep judging me, yeah. Why you wanna lead with fear when you can go and lead with love? I'ma just stay right here, cause I can never give enough. Hey pretender, come on, take me back down to the river and tell me all the ways that I'm a sinner. If I follow, will I be delivered? Am I delivered? Oh, defender, come on, take me back down to the river and tell me all the ways I should surrender. If I follow, will I be delivered? Am I delivered? All the time I wasted on something growing up. Waking up, playing some Dota, it's just been part of my life for 20 years, and I don't think that's going to change anytime soon. Where we are in the history of this game and where it's come from and how much has been accomplished, I think compared to basically any other esport, it's the best. So I'm grateful for Dota 2 as a game because Dota as a culture supersedes where we come from. You are a Dota player first, and I love that. Who you got beef with? Where is fucking Amara? As always. What's up, guys? We got Parivision here. We've got Chrysalis as well as Ducalis, and we are going to play a game of Pimp My Profile. They've gotten onto each other's accounts, and they are going to create a Dota profile for the other person. Oh, I get what you mean. You're talking about. If you play any pubs with Duca, you'll know exactly what I'm doing. I don't even have to put any words on it, so people just understand what's going on. Okay, here we go. That's where it starts. So when you're drafting, are you one of those just snap pick the left to right? The left to right? Left to right. Yep. I don't want to deal with this shit. I'm the person who press status, who click every guy. Yes. I put You do your nicknames, research? like buyers, yeah. Who should I flame by putting it on the low-ranked Toby team? Who you got beef with? Where is fucking Amara? There you go. Yeah, there you go. Another offlaner, because Duca will always force you to pick several offlaners to fuck your draft even more. Sorry, Chalice, you're ancient. Oh, you got another offlaner in Moon. Oh yes. Yeah. I can put Scan there too. True. That one's personal. So. Take a look at the profile that Remco made for you. This is every pub. All right, so explain the profile to the audience here. I mean, it's easy.
So left team, me was drafting. I take best mid lane, best carry, best offlane, and second best 4, because first best 4 is 9 class. Right? And right team, it's Toby drafting for plus 40. As usually, it should be different. It should be left Toby and me right? Okay, but it's fine. Good enough. And he took just everyone from left. And but I give him Amar because Amar said he will game ruin. As always. All right, Remco, come check out the profile. I just choose worst cosmetics for Razor. You can see, yeah, it's like worst. On Bloodseeker as well. On Monkey there was no bad cosmetics, so I just put normal. Okay. So there is Hamster. Why the hamster? Because it was the weirdest courier he has. Okay. I also put the weirdest creep. That's pretty good though. Crocodile. Also worst phrases, like the most cringe. And of course he's carry player, so he. I need my stats showing, of course. He opens his profile. He wants to see that Hellbear is not happy that he's hitting him every game. And here it's just Amar. Which profile do you like more? I mean Remco for sure, because he has better idea. I mean, I'm sure with Pipe it would be best. It would be best out of best whoever made in this. All right. Well, Chrysalis wins. Congratulations. Easy. Thank you guys for watching another episode of Pimp My Profile. Goodbye. Creative ideas coming out of these players for these Pimp My profiles. I liked Remco's approach, and I was also interested to see his Pentagon. That versatility score was higher than I would have thought for Crystalis. It was higher than supporting. It wasn't like, you know, breaking the graph or anything, but still, it was perfectly average. What was it? I just saw farming. Farming was quite high. Yeah. As should be for a carry. He plays a lot of pubs. This guy's a pub star. I mean, not that we saw that in the Wisdom Rune. No, he hasn't been pubbing here, apparently. Apparently, these teams just have not been pubbing. I mean, here's the thing, right? You don't need to, you shouldn't judge someone by the amount of pubs they play at a tournament. You should judge them the amount of pubs they play before a tournament. True. Because that's when it matters. At the events here, you're not going to lose your skill overnight. Like, you just got to keep it a little bit warm, and that's what scrims are for. So I think it's totally fine not to be playing pubs at a tournament. But if you're not playing pubs after or before, then we got a problem. Yeah, I also think, like I mentioned, the teams that are more recently formed need a lot more like practice time together, a lot more time talking and watching games together than the ones that have been playing for a while. As long as you're keeping up with the meta, no matter how it happens, then maybe you'll get results. Let's take a look at our Game 2 draft. For Parivision to take out the DK, the Alchemist, and the Dawnbreaker and Chen. AVULUS ban out the Sniper and a Gyrocopter. I think for AVULUS, I don't want to see them have to like stray too much from their offline mold. For me, that's the biggest identified problem. And last game, when they first picked the Alc, which was like given to them by Parivision, I think that's what put them in the position. They had to cover for it with the Doom, like Fear mentioned, which took them away from their mold that's been carrying them to victory. Like if they can just go back to their Darkseer combos, like their Darkseer plus Nyx, their Darkseer plus melee carry, they'll be better off. Yeah, I 100% agree that they need to fix the offlane because that was like disgusting and should not be happening in a game if they want to win versus a team like Parivision who just looks better and better every tournament that they attend right now, and they're starting to look like one of the teams to beat for this tournament, just how well they are playing. And you're going to have to bring your A strategies. You can't try to do some cheeky things to get a cute win. It's not going to happen versus this team. And I do like the Monkey a little bit. However, you are playing against a team that has a really, really good Bat Rider, and they're going to have to find some way to kind of combat this one. They don't just have a good Bat Rider, they are also willing to pick offlane Phoenix. Like, I actually think out of all the teams in the tournament, Parivision might be the scariest team to play Monkey King into. Just based on like the weird stuff that they're completely willing to play. Yeah. At the minimum, I suppose you take it out of the hands of Crystalis, but we'll see if they respect the Razor enough to ban it in second phase now. But they do take out that Phoenix. Yeah, to add to the Bat Rider, 9 classes played it 4 times this tournament alone.
100% win rate. Every single one. Won every single game. So, to be fair though, they're winning almost every single game. But this is his most played hero. They've played 11 games and have only dropped 1. And it wasn't on Batrider. It wasn't on Batrider. I don't understand the recent buffs to his innate. He was first pick, first ban in the Dream League Grand Finals, and then he's getting buffed 5% extra damage. Yeah. I think he needs buffs. I don't think that's true. Like, he got a bajillion nerfs in a row, and then when he started to get, like, he became part of a grand final meta where you wanted to disable the enemy carry. Like, back at the height of DK, you needed BKB piercing. Like, I think even when he was being picked before the grand finals of Dream League, he was coming in after like 2 or 3 other support heroes were getting banned. And that buff made him better now, which is why we're seeing him in first pick territory again. Yeah, I think it's a convenient timing thing where he was coming into the meta because the carry meta was changing and he already would have been good, but they probably already had the buff figured out, because I agree, he wasn't bad, but he was just okay. Like, Batrider has been one of the most nerfed supports of the last year. Like, in terms of damage, like, even removing the vision from his sticky napalm is massive. Like, when that happened, I thought the hero wouldn't see much play as a support after not being able to D-ward anymore. But, I mean, Lasso is just too valuable of a tool. Yeah, and finally we're seeing it be played mid as well with the Arsonist facet. Lasso's good because it's a debuff immune piercing disable, and Parivision now have 2 of them as they get a Beastmaster for DM. I like the bans from AVULUS in the second phase, so you do get rid of that Razor, so Crystals will not be playing that. You mentioned the Phoenix, another hero that they play that's good versus the Monkey King, also being removed. You are going to play against a Beastmaster now, which does give you a few options that you want to go for. Some people like to do Enchantress, CM's been somewhat popular. Gyro is actually banned, so they won't even be able to pick up that one for themselves. And I've seen 50-50 results on the Monkey King versus Beast. Some like playing against it, some don't. Yeah, this feels like quite the early Beastmaster, though, because, I mean, Yo, yo, maybe yo, yo, Parivision yo. are willing to play Bat mid versus the Monkey King. Blueရှိသေးတယ် Blueရှိသေးတယ် It's a lot more valuable to pick Beast early, but အခုနေရောပဲကြံတော့ here, What you the could fuck just throw Monkey King mid and punish this Beast on lane. Like, this is incredible. ဒီပွဲရမှန်တယ်မှန်ပြင်းနေတယ် to account for. Yeah, I like the Ench, and I honestly wouldn't mind ဒီပွဲပြီး secret ပွဲကောင်းမှာ 4 that can go through the portal and punish Beast on lane. Like, let's see. အဲ့တော့ game 2လဲကျွန်တော် AVULUS ထုခံအောင်မှာပဲထင်တာပဲเนาะပြန်ထုမယ်လို့တော့မမျှော်လင့်ရပါဘူး Line if they want to go for like a Nyx Darkseer. Oh, Darkseer's banned. Anything. I mean, the heroes that he plays are all good. Like Lion, Tusk. Tusk is probably the best in my opinion. Yeah. In Ench, as a support, like, she enchants Beastmaster's board. She- I would have preferred Lich. Like, I think Lich with his Sinister Gaze is a good solution to Beastmaster, and the armor is a solution to, like, the towers getting run down early. Because Enchantress will suffer versus Batrider within the game, and the hero is nerfed. That is true. Oh, they ကျွန်တော်တို့ next I mean, he's a it's the success hero he's playing the most. he's good now got enchant no Monkey King Question though, right? Like the Darkseer kind of makes it work. Yeah. And one of the weaknesses of Nyx right now, and always has been, is laning stage. And one way to deal with that is just pairing with a Darkseer who just can cheese the laning stage. You can just cut waves with it with the Ion Shell, kind of plays to each other's strengths. And ranged position 3s are not popular outside of Enigma right now. Well, BB ဝင်လာလားအင်းမော yeah, that's why for ZB, I mean, the ပဲကွန်တဲ့ပွဲပြောရမလား BB ဝင်လာလေ Primal and it's, Primal Nyx, yikes. Yeah, I mean, it's bad, but it is a hero that can't cut the wave with Primal. It's not as good as After losing horrifically. And then also, if you're Parivision, you know that Ziba has played 3 heroes, so you will be expecting this. I mean, you ပပီပါသေးလား secret ပွဲပါတယ် the potential Enigma. yo စော်ရမ်းချစ်တဲ့ဘေးအဲ့နာမည်ပေးလိုက်ကဲလောလောဆယ်တော့နောက်မှာ B master Every offlaner B master ရဲ့နောက်မှာကြောတာ Parivision 4ပဲဆော့မှာပါ B master off lane အဲ့တော့ DM နဲ့ဒီကောင်နဲ့ D မှာပဲကွာအဲ့တော့ Parivision နဲ့နည်းနည်းပါးညာဆော့ဖို့ plan ရှိမရှိပေါ့နော်အဲ့တော့မရှိတော့မရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ AVULUS ကကျွန်တော် Smiling Knight က Monkey King နဲ့ I'm leaning towards Clockwork. I just feel sniper ban တယ်လုံးဝ sniper ကိုကြောက်တယ် Nyx Assassin, pretty much no matter Yes. what AVULUS will pick. အမောက် base ရဲ့ပါ scooter နဲ့ခေါ်ပြီးဆွဲရိုက်တာပေါ့နော် view က A ranged carry for Crystallis. See what's left for him. duration อ่ะ over ပေါ့ Drow Ranger earlier in the tournament, but many of his carries have been taken out. His Monkey got stolen, Razor's banned out, Gyro's first phase banned. I mean, there's, like, the darling of the patch after DK, which is Morphling. Naga support?
Naga It's Siren. You can just throw an ensnare on them. Don't really care about the carapace too much. Does suggest that they want to range carry here, I think, pretty heavily with that pick. Does give you a little bit of AoE if they do pick Enigma, but not. Bảo thú ra mình đã phải niệm có mà I think có one of đâu the thế main này. things about Enigma is just getting stunned and run down with the aura he has. So Shadow Fiend's one of the heroes that works really well with this. Medusa. Bảo thú đánh gì chi nè. Yeah, I mean, Monkey. I don't know about Naga either, but they're gonna actually save his pick for the overall last, so we no longer have the flex potential of the bat. This is gonna be position 4 with the beast. Naga's gonna be, I mean, it could be position 1. I just haven't seen position 1 Naga too much. I think it has been played. Actually, it has been played once by AVULUS. Played it one. He played it against Shopify. They didn't win. They did not win. They did not win. I don't Cái lối think là it's Queen of good Pain. over here. I think the 5 Naga is fine. It's a setup tool. I like the Rồi Naga Siren ကမတွေ့အောင်ကြာပြီနော်ဘာလို့အမြင်နဲ့ဘန်ထားပဲများတာဆိုတော့ It's a lot of burst damage for ဒါပေမဲ့ Naga ကအခုလက်ရှိမှာသိမဆော့ကြတော့ဘူးပြီးခဲ့တဲ့ patch တုန်းကဆိုလုံးဝ fast ban ပဲ you know that this Monkey King is going to be relegated to ဒီနေ့ Enigma မရှိဘူးဗျဒီနေ့ဒီပွဲပြီးသွားရင် ESL One ပြီးပြီ is comfortable because of နောက်တစ်ပွဲကကျွန်တော်ပျော်လို့ပြမှာဟို MESC invitation နဲ့ဆိုရဲပွဲ secret ပွဲ secret နဲ့တေလုံးနဲ့ secret ရေးကြီးနေလို့ခိုးရှုံးနေလို့ဗျာဒီလား porting ရှုံးအောင်ပြမလို့ projectiles and you get a bunch of mana and HP. ဒီပွဲပြီး secret ပွဲကြည့်မယ် It's a much nicer matchup than it was before. You can kill the Queen of Pain as well very easily. So this is like super puck favored. It does not surprise me they picked it. Also one of Stormstormer's favorite heroes in the tournament. And we already discussed you don't really want to be last picking his hero. တယ်လို့တော့ puck mid ပေါ့နော် puck mid Stone မှာ puck ကကောင်းတယ် Pain, the puck just makes all အဲ့ကောင်နှစ်ကောင်ပဲကင်တက်တာပဲသလား invoker နဲ့ puck နဲ့ matchup for sure. You are playing against limited lockdown. I mean, they do have good lockdown. It's just kind of like slow animation အဲ့တော့ lockdown. မနေ့ပြန်စပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါ main stage ပေါ်မှာကြည့်ရမှာပါအဲ့တော့ Enigma ကကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးပွဲမှာစဆော့ရမှာတော့ Before then, ကျွန်တော် tin spirit ပေါ့နော် definitely a good spot for Stormstorm. အဲ့တော့မနေ့ပြန်ကျွန်တော် opening match ကကျွန်တော်တို့ liquid ပွဲနဲ့စမှာအဲ့တော့ liquid ပွဲ liquid ပွဲပြီးသွားရင် Enigma ပွဲ Enigma ပွဲပြီးသွားရင်ကနောက်တော့ပွဲလဲ lower bracket ပဲထင်တယ်မနေ့ပြန်3ပွဲရှိရပါတော့အဲ့တော့ ESL ကတနေ့3ပွဲနောက်ဆုံး final နေ့ကျရင်ကျွန်တော်2ပွဲပဲရှိမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်မနေ့17နာရီခွဲ17နာရီဆိုရင်ကျွန်တော် page ကိုလာကြည့်လို့ရပါပြီအဲ့တော့ Facebook မှာရောကျွန်တော်ဒီ YouTube မှာပြပါတယ် YouTube မှာကျွန်တော် 2K နဲ့ပြပါမယ်ဒါကအခုတော့မပြန်ပစ်လို့လားမပစ်ပါဘူး I just don't think ဒါကအရင် patch မှာ lane state တော်တော်ကောင်းတယ်လေဟို net နဲ့ကျွန်တော် grenade နဲ့ဒီ blood ride နဲ့ slow နဲ့ you want to have like a good core to core matchup versus လုံးဖြစ်တယ်ဗျာအခုတော့မှ shaman တွေတွေ့လာတာပေါ့နော် shaman တွေ Both these players are going to pick ကဲလောတယ် Pangolia off lane Nope. That's banned. No! They banned it out right before. Unlucky. You're the one person in the world that gets excited by Bloodseeker. I mean, it's just Crystallis Bloodseeker. I've been wanting to see it. Crystallis Blessica Blessica ဘန်သွားတယ် I think, I mean, Drow, it's like all pretty much Banned. Taken out. Oh, it's banned as You well. did the Morph thing I Lane, did oh? Yeah, directly right. All right, after. Mira, it's your turn. it's probably more ဟုတ်တယ် Ifili ပြောလို့ Morphlin ပဲ Only 2 fails possible. No, I got one. Morphlin Sheriffing Carry Naga, guys. Oh Spectre Okay. You know what? I actually like this Spectre a lot because it'll be able to follow up on. So there's a lot of early disable coming out from his offlane. You can connect on the Roar, you can connect on the Lasso. You could also potentially cover the Queen of Pain if she gets coiled mid. Yeah. And it's a hero that can get on top of the Monkey King and fight him really well. So it'll work out nicely. But the one thing is AVULUS are going to get away with their double melee offlane now. What is this bot lane? It's Naga Spectre versus Tango Like- Nyx. AVULUS are happy with their offlane. Like they should get out of it Yeah. feeling very comfortable. But overall, I think what Spec offers Parivision is very high value. Like their late game is going to be massive, and there's a lot of plays you can make Yeah. early on. It's not a perfect Spectre game because they do have the Nyx shard, which now breaks. So if you can find Spectre in the jungle, that it is a kill. But I agree with the take that there's a lot of heroes that will go in where just having that little bit of extra global damage from the Spectre is enough. Even Queen of Pain, she can kind of like full to zero heroes almost. If you can just get like 20% extra damage in that person's HP from a Spectre coming in, like Guap will have a lot of kill threat on the map. Yeah, definitely. I think this game is really weird and hard for me to analyze. It's going to come down a lot to skill. I will say, though, it doesn't look like a terrible Monkey King carry game. Like, you do get a whole trick round in Wukongs, which is very nice to do against the Spectre. They don't have a lot of heroes outside the Bat Rider that can really deal with them. So I think Smiling Knight, he did great in the last game. He's going to have to do it again this game if they want to win. And
And of course, Stormstormer, he has this puck in his hands, also a pretty good puck game. He needs to have a better game this time around. And last, it was a Naga Siren who was terrifying tournaments for the past few months. Maybe she has lost her shine. Let's find out in game number 2 with MLP and John X Fire. Crystallis ကိုပို့ပြီးတော့ကြိုက်တယ်ဗောနော် Crystallis Spectre နဲ့ဒါပေမဲ့ Crystallis အောင်လိုချင်မှလိုမှာပါခုနက game 1 တော့ဒီပွဲမှာနည်းနည်းလေးဗောနော် AVULUS ဘက်ကလိုက်ချနိုင်တော့အဆင်ပြေတော့တယ်ထင်တာပဲအဲ့တော့ခုလောက်ပွဲလောက်တော့မပြတ်တော့ဘူးထင်တယ်ဒါပေမဲ့ play ရော hero ရော Parivision နဲ့တာတယ်ဗျဘာလို့ no one ရဲ့ Queen of Pain ကတော်တော်ကောင်းတယ်အဲ့တော့ DM ကလည်းသူ B Master တော့ရှုံးပွဲရရှိရောရှိရလားမသိဘူးကျွန်တော်ကြည့်သမျှတော့ဒီကောင် B Master ပွဲရနိုင်တာပဲများတယ်ဗောနော်အဲ့တော့မှတော့ဒီ Naga Siren နဲ့ battery sub လည်းချလို့ရတယ်ကွာ Command တွေပါရသူတို့ပြန်ပြီးပြေးထွက်လို့လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့ Stone မှာတော့သူဒီတကောင်ပဲကင်တက်တာဗောနော်အဲ့တော့ Stone မှာ Invoker ပြီးသွားရင်နောက်တော့ကောင် pack ပဲဗျလာလိုက်တော့ I'll pretend I didn't enjoy 30 this. seconds to battle. Kero Parivision နဲ့ကျွန်တော် AVULUS နဲ့ game 2 ပေါ့အဲ့တော့ game 1 တော့တော်တော်ပြတ်တယ်ဟိုရအဲ့လောက်ကြောင်စိတ်ဝင်စားမကောင်းဘူးနော်ရှေ့မှာ Backbone နဲ့ Fake ကတော်တော်ကောင်းခဲ့တော့အဲ့တော့ the flame break နဲ့တော့ဒါ Sonico first blood တော့ပေးရမှာထင်တယ် net ထပ်ပြီးဆွဲပေးရတယ်ရှေ့ body block တွေဝင်ပြီးတော့ Sonico နဲ့တော့တက်သွားပြီ DL ပဲကျွေးတယ် first blood ဟို night class ပဲရ night class လေ hero တော်တော်စုံနော်သူ position 4 ဆော့ရတယ်မှာဆိုရင်ဟိုဘယ် qualifier ရောလားကျွန်တော် Morphling 4 တွေဆော့တာလေကြဲပဲ OG ကိုရိုက်တယ်အဲ့တော့တော့ဝဲကွင်းတော့ဘိန်းရတယ်ကြည့်ပါကွာအကောင်ကြီးလည်းအောင်မရအဲ့ဆက်ကအကာနာနဲ့တွဲရင်တော်တော်လာအခုကအကာနာမရှိအဲ့ဆက်တော့ရှိMK bad အဲ့ငါးကောင်လို့ DC ကြောက် Hi then create a splash along her surface and condition banya that test me a damage amplification အော်ဒါကိုယ့်ကို suicide ပြန်ဖြစ်တယ် I'm viewers တက်နေတာ stone မှာမင်္ဂလာပါ brother ကျွန်တော် viewer မရှိတဲ့ live stream ကနေပြန်ကြိုးသွားပါတယ်အရှိတယ်ဟာအားသိပြန်ဖြစ်သွားတယ်ပြောနေတာကျမသိနိုင်နေတဲ့ယုံနဲ့မသိသူတို့ကနိုင်နေကြတာပြောနေတာလာပြီးတော့Kero Crystallis Shecraftအောင်လမ်းမှာတော့ဒီကောင်တွေထူးခံရမှာပေါ့နော်ပန်ကို Nace ကပို့ပြီးတော့တာမတင်တာပဲ Spectre Naga Siren တက်ဆိုင်ပြီးတော့ကြဲခဲ့သေးရတရက်မိုးလေးမိုးချုံငါပွဲပဲပြနေအမေကျွန်တော်လည်းပွဲပဲကြည့်အေးကနိုးရနဲ့7နာရီခွဲဆို ESL စပြီဒါတော့မှတော့ဒီနေ့ဘတ်ဆော့တူနှစ်ပွဲတည်းကိုည6နာရီထိုးရနော် My sprites are with us. မနေ့ပြန်လည်းအဲ့လောက်သွားမှာမနေ့ပြန်3ပွဲည10နာရီလောက်ထိသွားမနေ့ပြန်2စီးပဲပြတ်မှာပြောင်းပြီးတော့ပွဲရဟဲ့
那边 SR နဲ့ liquid 嘅sprint နဲ့ Nigma ရဲ့那边 stadium ပါဘူးအဲ့ arena မှာဆော့အောက်တော့ဝဲကြည့်လို့ကောင်း ကျွန်တော်မှ Douglas ဒီတိုင်းပဲလိုက်ပြီးတော့ဖြဲတာဗောနော်ကဲလောတယ်လူစီအော့ပါညာနဲ့ကြောပြန်ပြီးတော့ stone မှာထွက်သွားပြီကဲပေါ်မှာလည်းကြော firefly နေပါညာနိုင်ပြီးနေမယ် bowler strike နဲ့ strike လိုက်တားပြီးကြရဲအဲ့တော့ MK နေနဲ့ 14-5 နေပေါ့နော်ဒီမှာတော့ဒါပေမဲ့ spat တိုက်ရနေနော် spat တိုက်ထူးခံနေရတယ်တော့ DN သူ dominator ပဲပြန်သွားဖို့များမှာပေါ့နော်ဒီတိုင်းပဲသွားမှာဒီ lane ရဒီ Sonic ကိုပြန်ညှို့တာနဲ့အဲ့လောက်ကြီးတော့တိတ်တော့လုံးလို့မရအောင်အဲ့တော့ water run တော့ no one ပဲယူပေးရတယ်blade square တော့ pain ဟော no way plane လိုက်ဖြဲရကြုံ stone မောင်ခုလောက်ပွဲလဲအဲ့တိုင်းပဲပေါ့နော်ခုလောက်ပွဲလဲလီနာအဲ့လိုမျိုးပုတ်သွားတာဘယ်မှာ no one တောက်လျှောက်တီးရအဲ့တော့တန်ကိုလေးကြိုက်မယ်အဲ့တနိုင်ခံရမှာဘာလို့နေရတော့လို့အဲ့ stone မှာပတ်က free တကောင်စားဖို့1 or 2 or ပေးလိုက်တယ်နော်don't worry မင်းမာဝါပြီဘော်ရာရှော့ပြီတဲ့ majestic aggressive ဖြစ်ချက်တည်သွားဘလင်းနဲ့ဒိုင်အောင်မယ်ဘလင်းနဲ့ဒိုင်အောင်မှာ one riff ရှိရနော်ဘော်ရာface ship blade rain draw တွေတော့စောင်းလာဗျ9မိနစ်ရောက်ပြီsupport တွေရတယ်ဆိုတော့ map ကို TP ချပေးမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ bug နေတော့ map ကတာသွားပြီဗောနော်အိမ်ပြန်သွားလို့ရပြီဗျာခဏလဲ career လာပို့နေပြီဆိုတော့အေးဆေးပဲ Radiant's bottom tower is under attack. Dire are scanning. Fall away မှုတ်ပြီးတော့ပဲကြောတာနောက်ဆုံး Nace ကိုတော့ရလိုက်တယ်အဲ့တော့ mid မှာ stone မှာ level 6မရောက်သေးဘူးနော်6 minute run ပေါ်မှာ top ပေါ်ပဲ hates for arcingကဲပန်ကူလီယာနေဆိုင်နေသူအခင်းမှုပါညာပဲပြန်ထည့်နောက်မှတော့ Guardian Grave တွေတိတ်မဆက်ကြတော့เนาะဒီ patch မှာတိတ်မတွေ့ရတော့ Guardian Grave ဒီကဘာဆိုတော့ Dominator လည်းမကောင်းပါဘူး Sonic ကိုကြီးနဲ့ပြန်ထောက်ခံတာအဲ့တော့ Scepter ပဲထည့်မှာTower တော့လေးလိုက်လို့တယ်9 class ကိုနောက် Silent Illustrious လွဲသွားပြီအဲ့တော့9 minute Western Round တော့D ကောင်လုံးလာပြီးတော့ AVULUS တော်တော်ဆိုးနေThis'll work. Dire's middle tower is under attack. အဲ့တော့အောက်မှာလည်းကျွန်တော် Douglas နေနဲ့သူ Western သွားပြီးယူတာဗောနော်အဲ့တော့ဘာမှမထူးပါဘူးတယောက်တော်
ဒီဘက်ဘယ်သူပိုကောင်းလဲဆိုParivision တော့တာမထင်တာပဲခုရီကတော့ 2-0 ဒါပေမဲ့နောက်တော့ဘာကွာမနေဘူး။ Ducalis ကိုလိုက်ပြီးတော့ Zabi နဲ့လိုက်တတ်ဖို့ကြိုးစားတယ်မရလိုက်ဘူးနော်။ဘဝတော့ရထိစိုးပါဗျ။ဘာဆက်ဖြစ်ကြမယ်ကြည့်ရမယ်လောကနေဆိုင်တဲ့တကုံပြီးတော့တကုံဖတ်ဆိုင်တယ်မှာတော့10 minute 2-0ဆိုနေကလိုက်နောက်အောက်မှာလည်း Crystalis လာတယ် that's it ထိဆုံး next base ဆုံးပါနော်အဲ့တော့ခုန game 1လောက်တော့ဒီ Weststone ဆိုမှာမွားမနေဘူးသူကလည်းသူအမှားကြီးလုံးနေလို့ဒါနေနေတာအရင်သူ့ကို Parivision ဘက်ကလိုက်ဖိတာမျိုးသိမရှိဘူးလွတ်ပေးတာ Dire's top tower is under attack. ဟာကြောက်ပြီလို့ကြောက်ပါပြီလို့အဲ့ဘယ်ဘာတွေယုံပြီးတော့အသင်းတွေကခေါ်လဲကျွန်တော်စဉ်းစားလို့မရဘူးအဲ့ Stones တော့မှာ info ကတကောင်လောက်ပဲကောင်း Radiant's bottom tower is under attack. လက်ရှိကတော့ထုံးစံနိုင်မလား no one မြက်ကထိတ်ဆုံးရောက်သွားပြီနော်က Dire's top tower is under attack. အဲ့တော့ DN နဲ့ပေါင်းပြီးတော့သူတို့အပေါ်မှာ tower လိုချင်ယူလို့ရတော့တယ်6မိနစ်လည်းရောက်နေပြီဆိုတော့ Dominator ပါညာသွားမယ်ဆိုလည်းပြီးတော့ပြီ Radiant's bottom tower is under attack. ဘာသွားမလဲတော့ချက်ကြည့်ရမယ် Dominator တော့ management သိတော့မကြိုက်ဘူး Sonico ကြီးပြန်ထောက်တာ Top tower is under attack. အဲ့တော့ Aki နဲ့တက်သွားတယ်ကျွန်တော် OB အောက်မှာတွေ့သွားပြီအဲ့တော့လာနေမှတော့သိရပါတော့ Ducalis mirror image လေးနဲ့6 9နဲ့ကျွန်တော် tower တော့ယူလို့တော့မရလိုက်ဘူးနောက်မှကျွန်တော် Stone မှာ drink wine အဲ့တော့နှစ်ယောက်တော့ပြန်ပြီးဖမ်းမိတာဒါပေမဲ့ drink wine ကြားရတယ်သူပြန်လို့မကြိုးစားနေမနော် comment နဲ့တော့ roll နဲ့တော့ raw တော့ sonic wave နဲ့တော့ကျွန်တော် Stone ဝိုင်းနဲ့တေတော့မယ်လို့အဲ့တော့ haze activate နဲ့ကျွန်တော် no one hey အဲ့ရများသွားပြီလို့အဲ့တော့ sonic wave နဲ့ no one ကို diss လိုက်နော်အဲ့ရနဲ့များတာဗောဗလင်းနဲ့ပါသူလိုက်တက်ချင်သေးတယ်အဲ့တော့ search box က she craft show ဒီပွဲ guardian မထည့်တာကြာပြီသူတို့ guardian ထည့်အဲ့တော့ smile နဲ့တော့ကျွန်တော်အောက်မှာ tower ရရတာ Radiant's bottom tower has fallen. တန်ဖိုးတော့ဟုတ်တယ်ဒီကောင်ပါကြီးစုပ်ပြတ်တာပဲESL ပွဲတွေတော်တော်များနော် duration over ကြီးပဲ under တော့ရှိရလားမသိဒီပွဲလဲ over မှာပဲ duration over နဲ့ rotation 3ခါနဲ့ Dire's structures are fortified. 2.5 over ကဲ low the drink one break အော်နောက်ဆုံး short drink one မှာထပ် break တယ် Crystalis အော် short ပါပြီ Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower has fallen. ကျွန်တော် no one သူ့ sonic wave တော့ရှိရဲ့ဒါဘာဝင်လို့လဲကောင်အဲ့တော့ Ronnie တန်ပြန်ပြီးတော့ပေးထားတယ်အဲ့တော့တေဦးမယ်နော် no one အဲ့တော့နောက်ဆုံး blink နဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ထွက်တာတည်းအဲ့တော့ Zabi ရဲ့ Ronnie တန်ရလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းဒီဘက်တော့ hurricane တော့ 9 class ထပ်ပြီးတော့ show သွားပြီအဲ့တော့ no one အမားတွေကျွန်တော်တောက်လျှောက်တွေ့နေရပါတော့ဒီပွဲတကယ်လို့ AVULUS နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ early game ပြတ်မယ်တဲ့ This was over before it started. Crystalis ကြီးချလို့မရဘူး Crystalis ပတ်တိုင်းနေ
အဲ့ဒါဒီဘက်မှာ Dukelis ထပ်ပေးလိုက်ရပါတော့ Okay, di ba no 9 class bonus right? Oh, sure. Đâu đó được kìa đâu rồi. Vũ là gì toán này thì mà cú đi mà hero game là con mà trời thì béo mẹ đi quê. Nó sẽ là con à. Cái đó là 3 man smoke này. Di ba Salimene Western là video câu phụ chú ra nào nó. GM นี่เนาะตัวผาลมแล้ว silent มีกว่าพี่drink กว่ามาทับพี่ได้Spectre นี่เนาะ Cheryl step နဲ့ဆင်းတော့ဆင်းလာraw stone တော့မထားခဲ့တယ် what no one ပြန်ထောင်သွားပြီဗျ double kill ရအောင်သူက square တော့ပိန်းနေ sonic wave နဲ့ဘလင်း၄သိန်းအပြည့်ပဲပေါ့နော်မဲ Sound the siren. They are all rolling one way, the check out MP. Tức là Naga Impact là bám thôi, Naga sao nó như tốn rồi. Time ban. Cái lỗ rồi drink quài ba nhà này rồi nine glass show rồi. Cái đó thì nó quay nó MP nó raw và thập bị này rồi comment follow rồi này rồi giờ lâu rồi. Nhiều lúc mà chú ta phải blame số này về phố đây luôn. Rồi spy này TP thâu rồi rồi spy này của TP theo một rồi phá mà machine nó số rồi sao nấu chơi rồi wow. Ngã chú gì bà cả luôn. Bao giờ secret với bia gì này luôn. Không thì mình nay mà thế này sụt down nè. Che em mà Aki đấy to video mà nine glass này cháu đấy mà MP à đuôi ra đi. Còn phía bên đó Spectre farming à chắc cũng đâm là vậy. Ở two key carry ở farming chắc quay bia đi. Radiant are scanning. Theo cái phát cái nó Cheryl step play ta cô rồi mà show đi nó nó flame break nó show à bây giờ nó số này cố nó chuyển qua mà biến bây giờ thay ra đi blink nó biến nó thôi lui à thì nó à rồi nó phát mà naga sao nó show à secret cả tiền luôn nè secret cả trái biển rồi có biểu con này với để biểu còn em mà cool show này rồi body show ngay em luôn rồi AC con này là photo 3 này nè photo 3 carry này nè cool show này luôn chứ có buổi bắt số đủ rồi cái đó là lá số theo số bây giờ ấy tập có thua với qua vì số mà này bắp chứ mình bắt đầu rón này nó số này có thế này đúng không Photo 3 ရဲ့အင်ခတ်ကစိုက်မိုင်းရဲ့ခိုက်ဆိုရဲ့ပတ်ပီရဲ့ကိုစကတော့ဟင်းပဲပြီးမနေ့ကသမုံကိုလည်းမနိုင်ဘူးသမုံက CDR တော့ one up one တကယ်ချတိတ်တွေကွာသလားအဲ့ကောင်တွေကို secret ကခိုးရှုံးတော့ဘုမ Radiant's top tower is under attack. အဲ့တော့ကျွန်တော် 4K goal လीပေါ့နော်AVULUS ဒီပွဲတော့တာတာတကယ်ပြောတော့လက်ကြီးကိုကြီးလိုက်ရင်ဘယ်တော့မှတော့ကတက်မလာဘူးသူများ carry တွေကွာလားဒီလောက်ပျောက်သွားပြီဆိုရင်
item တွေပြန်တက်လာပြီကွာအထူးသဖြင့် pure ဗျာ pure ကို7 minute လောက် off screen လုံးဝပေးဖမ်းလိုက်တကယ် item ပြန်တက်တယ်ဗျာဒီကောင် crystallis ကြီးကြည့်အောင်လို့ဟောဘယ်နဲ့ဖြစ်ရင်တော့ပေါ်လာတယ်ဗောနော်ကိုရောလာပြပြန်ပြောက်ပြီးဖမ်းလာလေ item မရနောက်က6800ကြည့်အောင်ဟိုးမှာပိတ်ကန်တယ် Radiant's top tower is under attack. cái đó là bonus right nó gọi cho lesso rồi mấy cái kiểu game nó xoay ra nó số nó sao nó phải đều reset rồi khả năng nó chụp cái lịch trả bị đào nó đấy mới là rolling ta đấy đó số này nó drink a break anh nó no one to the blink này PM nó thoát rồi ra đấy rồi nó có sao nó đóng mà bị anh nó cho điều lại biết anh khi lại không có chỗ ta đây mà no one là số rồi quê tê đây đó luôn tê tu đây là về cái game 3 lại bảo nó Parivision đúng rồi bà bia nguyên lâu rồi tôi chỉ ở tới phiền cái này cái đó là bộ mà cho nó parade out chơi đúng không? Nó spectator nó cho space rồi create lâu bên nhà vậy. Và để mà sai nó thì có mà. Và để sắp mà sai thì có liền. Cái bữa lúc mà sai nó thì bù có liền. Cái bữa mà mình này là phải để. Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack. Dire are scanning. Fallen. Radiant are scanning. Radiant are scanning. Cái no one bị kia với biển thêm nó bị kia bị cô. Dire's bottom tower is under attack. Rồi đi quay lại cho game 3 to mình thế này. Đó ESL BYM hoa shi mà nó Fisher close qualifier ပွဲရှိမှာအဲ့ကြရင်ကျွန်တော်တို့ OG လို့ပေါ့ပြန်တွေ့ရအောင်ကျလောတော့2 months smoke နဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့တော့ဗဒဲလိုက်ထိုင်မှုစူးစမ်းတယ်ကွာသူတို့မှတကောင်းကောင်းတက်ဖို့အတွက်အင်အားသိရှိမနေဘူး9 glass stones တော့အိုးလွတ်တော့ပြီလို့ Right. MP cùng hô la lại đã. What the Parivision đã cắt nhỉ? Nó
တောင်းတော့ထောင်กว่าပြီးတော့ Spectre ရဲ့ဘက်ထဲမှာတိတ်သုံးမဝင်လေကင်းရောက်လာရင်တော့မပြောတော့ဘူးခုလက်ရှိတီးကတော့လေကင်းရောက်လာလဲမန်ကီကင်ရှင်ရိုက်မှာပဲဘယ်တော့လဲအဲ့ဒါ15ဟို20ရက်နေ့နောက်ပိုင်းဖြစ်မယ်တဲ့ Fisher Open Qualifier Fisher မှာဖြစ်တယ်ဒီပေါ့ Fisher Universe ဝယ်ပဲဒီမှာခဏလေး Upcoming Fisher WEU Close Qualifier ကကျွန်တော်18ရက်နေ့ရ22ရက်နေ့ထိပဲ Dire's middle tower is under attack. အဲ့ဒါငါတို့ပြန်ဟဲရအောင်ပေါ့နော်အသေးစူရမယ်ပွဲတယ်ကဲတော့လက်ဆိုးတော့ဆုံးတော့မပါဘူးပြီးတော့ Sword Wave ဟုတ်တယ်တကောင်တော့ပြန်ရလိုက်တယ် PP Falcon show 1 bro 2-1 နဲ့ PP 9-1 Dire's middle tower has fallen. in 3 or 9လောက်မတယ်WEU မှာဆော့မယ်နော် ဒီကမှာMina region မရှိဘူး Mina region မရှိရင် Dire's middle tower is under private open qualifier ဘာလဲ private open qualifier open qualifier 2ရှိရလေအဲ့ဒါ14ရက်နေ bro YG ကိုပြန်ဆော့မယ် open qualifier YG ကို immortal အဲ့ဒါ14ရက်နေမပြပြလောက်ထင်တယ်ဒီဟာပြဘူးများOpen qualifier 214-15နော်ဒီဘက်တော့ stone မ only လို့နော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းလာပြီလို့ဟိုကောင်တွေ stone ကိုပဲလိုက်တန် This was over. Radiant's bottom tower is under attack. ဒီကမှာသူတို့ဒီ MSA ဘာလို့သူတို့ Mina region qualifier မရှိရင်ဒီကောင်တွေ WEU မှာဆော့တယ်လို့ဒီဘက်တော့9 class spike တကော MP ရှော့ဟိုဘက်ကလည်းနော်ဒီကောင်တော့9 class လိုက်တက်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ကျွန်တော် Spectre နဲ့ Radiance ပြီးသွားပြီ Radiance ကို play မေးရယ်အဲ့တော့ now Aegis fight တွေကတော့နည်းနည်းလေး Parivision ဘက်ကချလို့ရတော့ခုလောဆယ်တော့ AVULUS တောက်လျှောက်ပဲတိန်းထားပါတော့25မိနစ်မှာ 9k လီနဲ့ Aegis လည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ Aegis နဲ့ဘာလုပ် Tower လေးပါ never ချိုးဒီ Beamer style ရတယ်ကောင်းတာမိဥပမာ Unchained လိမ့်နေအဲ့လိုက်ကြောင့်ပြတ်သွားအဲ့ Zavini နဲ့သူ Guardian တွေပါသွားလို့ရမှာ Guardian pipe အဲ့ Stone မှာ linking တွေပါတယ်ထည့်ရတယ်ထည့်ဟိုဘကသူ့ပဲအိမ် Dire's top tower is under attack. အဲ့ပေါ်မှာ no one ချောင်းတယ်ကျွန်တော်မင်းမှလည်း tower တော့မရှိဘူးT2 တွေအကုန်ကုန်သွားပြီဗောနော်T2 သုံးလုံးလည်းကျိုးသွားပြီကျွန်တော် AVULUS နဲ့သူ smoke အပေါ်မှာသူ Spectre ကိုတွေးလိုက်တယ်ဗောနော်ဝက်ကနေပြီးတော့Spectre ရဲ့ဒီတစ်ခေါက်တော့မီးတော့မနဲ့ Spectre မသိရတော့ကြာနေပြီအဲ့ရလွတ်သွားပြန်ပြီလို့စမ်းစီကတော့တကယ်ကောင်းတယ်နော်အဲ့တော့ Aegis တိုင်း2မိနစ်ကျန်နေရယ်သူတို့ Spectre ကိုတောနေမိလိုက်ရှာအောက်မှာလည်း web တွေထောင်တာကွာ web vision တွေကအကုန်လုံးမှာရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ Spectre ကိုသူတို့တွေ့နေရတယ်အဲ့ခုန smoke တစ်ချက်ပြောက်သွား smoke ထဲမှာSpectre ဒီလာပြီ Spectre OB အောက်ကြီးမှာSpectre Man of Style တော့သူ flying ပြတ်တယ်တာ
ကဲတွေ့ပြီဆိုနေခိုးနဲ့အဲ့မှာ raw spera share star တော့ stone storm မှာပြေးပြီးတော့ဝင်နိုင်မယ် glipnian ထိန်းနိုင်တော့ sonic wave ဒါမဲ့လေမိသွားပြီလို့ radiant ပိတ်လေကွာအုံနောက်ရဲ့နော် MP နဲ့ shot ကျေးဇူးဒီလိုပွဲမျိုး radiant နဲ့ soul ကိုစဉ်းစားရနော်28 minute ကျွန်တော်9 glass run လာခိုးမယ်ဘုရားကောင်းနေရတယ်ကောင်းတယ်ကွာဒီပွဲမှာ nace ကတကယ်ညော်နေရအေးအဲ့တော့ no one ဒီဘက်တော့ western roll တော့ drink ကွာအဲ့တော့ scepter အင်းနေတယ်တော့ flaming lasso အဲ့တော့ sonic way လို့မရဘူး sonic way လို့မရဘူး man အမကူတော့ပြီအဲ့တော့ no one in the death သွားပြီ wish play attack နဲ့အဲ့တော့ clip နေရ2 manကဲနောက်ဆုံး search bug ပြန်ပေးရတယ်အဲ့တော့ DM နဲ့တော့ base ကိုလဲနေရှင်းပြီးတော့ပြေးနေတော့မယ်ဗျwish play point နေ show ပါဟုတ်ကော plasma ဖြစ်သွားတယ်ကျလောတော့ high ground ဘောနော် no one မရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီဘက်တော့ Aki ချောင်းနေဟောတစ်ချက်ကို break အောင်ပါကွာ Spectre တိတ်တော့မတက်ရဘူး spike တွေရောကျွန်တော် ages တော့ကြာသွားပြီဆုံးပါတယ်သူတော့ scepter မပြီးသေးဘူးเนาะဒါတော့မှ scepter ပြီးသွားရင်ခုလောက်လိုမျိုး drink wine ကြားရမှာ no one share ပြစ်လို့ရno one ကိုပြန်လှုပ်ချင်တဲ့စိတ်ကများတာလောတော့ 5 man smoke ကဲတော့ silent အဲ့တော့ drink wine အဲ့တော့ BKB ပေးလိုက်တဲ့ DN တော့ stone storm raw အဲ့တော့ sonic wave မှုတ်လိုက်တော့လေ face ကိုစောင့်နေတယ်လို့ no one ရဲ့မင်းဟာဒူလုံးပါတယ်လို့အဲ့တော့ Dukelis မှာထပ်ပြီးတော့ shot အဲ့တော့ spine နဲ့ triple key ကဲနေထိုင်တဲ့ game 3ရောက်ပြီ secret ပွဲတော့တက်တာပဲRadiant's bottom barracks are under attack. Oh. Oh later. Wow, 3 man stand. Pivo. Hey, Emma. He had no piano, you know. The chuckle, the goal. The goal on mind flare and Pivo. Radiant's bottom barracks are under attack. Yo, the better drink wine and me, you know, raw. AQ ပေးတာဟဲ့ crystal ကဟိုပြေးဒီပြေးတယ်ဟိုပြေးဒီပြေးတော့ clip နေရလည်းမိသွားပြီအားရောတော့တယ်ဟာဟုတ်အဲ့တော့မထင်သားပဲနဲ့ပေါ့နော် AVULUS စင်နေတော့ကျွန်တော် game number 2မှာတကယ်ကြီးကို Parivision ကြီးကိုကျွေးသွားပြီအဲ့တော့ game 3လဲဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်တော့ပွဲကနည်းနည်းတော့ကောင်းသွားပြီဗျ
အဲ့မှာရှောကုန်ပြီဆိုအကုန်လုံးလုံးကြအောင်ကဲ game 3ဘာကြိုက်ပါသေးဘူး Game 3 Parivision လား AVULUS လား Got a lot of 50-50, right? thoughts on the choices made by Parivision in this game number 2, namely the support heroes that you choose to pick. ကဲတော့ကျွန်တော် game number 3စရင်ပြန်လာခဲ့ပါမယ်တော့ခဏနေပြန်တွေ့ပါမယ် secret ပွဲကတော့ secret ပွဲလည်းမစအောင်မစသေးဘူးဒါပေမဲ့ခဏနေအောင်စအောင်ဒါပေမဲ့ဒီ game 3ပြီးမှ secret ပွဲတော့ Then, and has been mostly absent from drafts throughout most of Bangkok. No one hold it. No one yeah, yeah, Melona, what the there? calls to whip it out here, and I'm left wondering why. Fear? Yeah, I'm also left wondering that same question. It's like, why did they pick it? Because typically speaking, for me, Naga Siren found its popularity, especially around TI time. It's because the range carry is really popular. She is a melee support, enables a lot of the ranged carries. In this particular game, we saw the weakness of the laning stage. If you are not with a ranged carry, you're laning this Naga, you're laning the Spectre into a Pango. These are the freest like jumps he's ever going to get the bonus armor, or the shield, sorry, and he's just going to completely take over this laning stage, and that's exactly what happened. So I think the Naga kind of just griefed their options for getting a good carry later on in the draft, because they needed something better that wasn't ranged in this game, but just the Naga wouldn't allow them to pick it. Yeah, and we really did see the difference in this game too, compared to game 1, when Zive actually has a lane and he has a game, and they're not just playing recovery, they're playing aggressively. I think AVULUS played really beautifully as a team. They showed us why they did so well during the group stages. Like, they hit their tempo really early on. Like, initially the laning stage wasn't anything impressive. Like, the puck didn't come out of the Queen of Pain lane well. The side lanes kind of uneven, but once the rotation started to come in, when they brought heroes to the top lane, they got the kill on Queen of Pain, then they bring their heroes mid, they get the tower early. Suddenly they were just like kicking it into gear. They were 5-manning. They were like looking for these aggressive plays and completely choking out Parivision. Yeah, it's not normal that you see a Nyx plus Pango lane win lane. Like, that is really strange. That's what I mean. Like, just like the Nyx Pango were given a free game, essentially, by the Spectre plus Naga lane. Because if you're like, you know, telling me to come up with the worst possible off-lane, like, laning combination, like, this is up there. Yeah. You know, that apparently not worse than Naga Spectre. Like, Naga Spectre. In both games, we have either team kind of struggling with that last pick because of the limited hero pools on the player that they're picking in the last pick scenario, or that the hero that they're trying to last pick is in the slot of a player that's been banned out. Because all the Gyro was banned, the Drow I think was there. No, it was banned. It was banned. Okay, no, the Drow got banned in the last phase. Like, all of the ranged carries, Razor, of course, is going to be banned out. Like, all of the range carries that would have gone good with the Naga are banned. And so that just begs the question, why the Naga in the first place? Why not go for, like, a Chen or something that Ducalis is more known for? And by extension of being able to rearrange your last pick, that means that Stormstormer had a much better game this time, right, Fear? Yeah, I mean, Stormer was on a roll this game. I guess that would be his Pango. But either way, this is the fight Mira was talking about, where you have Puck, he goes in, gets that double coil right there. And I think the really cool thing to see here is the fact that he did manage to get a haste rune, but it's so good, we're going to rewind and watch it again. Check it out, Dream Check it out, check it out. Hit 2 heroes there. This allows the roll to go off, it allows the Wukongs to go off. You have this haste rune on Stormer. No one maybe not accounting for that. Jumps in. Unfortunately, this is the beginning of the end of this game, where this Quap was in top net worth, does die there. This allows Stormer to continue to get the advantage in this game, and ultimately become unstoppable. Yeah, which is a sharp contrast from game 1. That's definitely something that I was not thinking about too much looking at the draft, because when you see a Puck versus Queen of Pain matchup, a lot of the time you're talking about the laning phase, and Fear, you were saying it's really not that bad for the Quap anymore. No one ended up doing fine in the early game, but in the game, it was a free Puck game. Like, there were stuns, and there were the occasional times where he got caught out and stunned, and when that does happen, Puck will die, but also all the stuns are very projected. So for the most part, he was super farmed. Like, we saw that one kill where you were like, how do you do that much damage? Does he have Parasma? He had a super early Parasma because he could just survive in all of these fights.
Yeah, but also just the strength of the Enchantress 5-man really came into play in this game. Like I mentioned, before that highlight that we just saw, the net worth was like even. It was actually 1k up for Parivision, but after you get one good rotation going and you've got the Enchantress draft, then the next one comes in mid, you know? And then because you have an early carry, an early fighting carry like a Monkey King, you can make these 5-man smokes for as long as you want throughout the game. You don't have to redistribute your heroes around the map. And once you're 5-manning, what happens to Spectre? She can't do anything. Like, you take away her entire map and there are no split push plays for her to make gold. And that really was the story, that you could never get the Spectre into play in this game. You couldn't take advantage of her map presence, and there was nowhere for her to get any net worth. Yeah, and like, what's the team fight as well in this one? Like, you have, typically you see a Naga sleep, you want like a black hole or something, but what's the combo? You sleep into Haunt? Like, you don't need a setup for that. Incredible synergy. Yeah, They literally had like no team fight set up with Naga. They were like sleeping to disengage, but then that also begs the question. It's like, okay, we've disengaged. Now what? Like, what are we fighting You know what with? else they were after we sleeping and disengage? doing? Losing. Drafting. Oh. They were sleeping during the draft. Okay. Yes, They were. Unfortunately. Perhaps both of them will have woken up for our game number 3, friends, because this upper bracket semifinal is going the distance. Game number 3 coming up next. Waking up, playing some Dota, it's just been part of my life for 20 years, and I don't think that's going to change anytime soon. Where we are in the history of this game and where it's come from and how much has been accomplished, I think compared to basically any other esport, it's the best. So I'm grateful for Dota 2 as a game, because Dota as a culture supersedes where we come from. You are a Dota player first, and I love that. Dragon, waiting for a second to push you to your limits, growing stronger, feeling better. But do you feel them? Can you hear them say? Welcome to the other side.
yeah. Can you not right-click the tower? Hey, Eki, I think you're gonna fuck me so hard. No. Fuck off. Oh, what the fuck, dude? What? Hello and welcome to Base Race, where I am joined by AVULUS' Stormstormer and Eki, and we're gonna maybe have a 3-round showdown where each round you start with different gold, different items, but ultimately we're gonna see who kills the other person's ancient first. Are you ready? When do we pick? On Okay. 50? Pick on 50, okay. No! I wanted to pick me for 2! What's the odds? Dude, no way! Okay, whatever, fuck it. He got you here. Do you have a backup plan? Okay, Do you I have have a backup plan? Dude, I had the exact same idea. Oh my god, admin should have known. Fuck, okay. All right, let's go. Okay, Eki, I think you're gonna fuck me so hard, but I have Do we start instantly? You, Yes, of course. let's start now. So you chalk this one up to just a draft diff? Yeah, absolutely. Okay, how is Storm? Stop laughing! Yeah. It's a nice try, that's all I can say. It's a nice try. I would like to defend my friends because I'm not winning this one, guys. Oh, what happened over here? Oh no! Oh, is this grief? I mean, okay, you got humbled. You got a 30-second window here. What can you do with it? I know what I'm doing. I need a bit more money. There are no rules. Whoever kills the other person's ancient first. No rules. I'm allowed to fight him? I mean, if he chooses to come fight you. Yo, what the fuck, dude? What? I mean, all he has to do is, technically, guys, the rules are whoever kills the ancient first. No. Fuck off. No! Stop! Leave it. Leave me alone. Alright, you did it. Good job. Round 1 goes to Stormstormer, but I will say that I don't think we will see this from any other players. So for this round 2, we will be starting with 15,000 gold at level 20. Alright, we've begun! He is faster. And Terrorblade has reached the first tier 1. Do I have to kill the guy? No, whoever kills the crown first. Oh no, you refreshed the glove. Oh, I didn't know that. I thought you had to No, I don't have creeps! Ah, I lost. Actually. No way. Yeah, you won. Oh my god, dude. I choked. I should have won. I choked like so hard. I gave you the game and then you I choked so hard. So we're moving on to our tiebreaker round. Let's start. Alright, this will be either super trash or it will be genius. Well, the towers are dying over here. And how are we doing over here? Dude, I didn't glyph again. Some glyph grief is going on. Yeah, this glyph stuff is not ideal. Alright, towers are melting though. Alright, both tier 4s are exposed. Who takes it? No, you have a glyph. Oh, this is Why do you have a glyph? This is so close. Why do you have a glyph, dude? He takes it. You know why? Only because I didn't press glyph again on tier 2. Like an animal. Like an animal. Oh my god. All right, thank you for joining us for this round of Base Race with AVULUS. It was very amusing, but ultimately, Eki is your champion. Well played. GG. All right, awesome. Thank you, guys. New metas unraveling before our very eyes. Corveno, best pusher in the game. Yeah, that's what I'm learning here. At level 30. At level 30. Unlimited gold. It could happen. There's no way that's true. It was, there was some saw the footage. There were some problems in that. Wait, the level 25 Talent of Venom is like extra plague ward damage? Yeah. Like 3x or whatever. Same as NP, right? Surely Primal Respected. Beast with the extra building damage. Yeah, surely. Like, why Actually, did nobody do that? so Pure tried that on Bad Boom. Did he? And he lost to, I think that was around 2 when you're level 20. Not just. He lost.
than Lone Druid. Yeah, battle. it's shit Lone Druid. It's if Lone Druid is banned. Yeah, but still second place against a Lone Druid would be pretty good. Yeah. It would. Yeah, well, cool. There's a draft. There's a draft, Yeah. and I have to imagine that we probably won't see Lone Druid in this one. Could see Primal, though, because Zibe has actually gotten his offlaners banned out very regularly, but this time he gets his hands on a first pick, Dawnbreaker, as the bans from AVULUS are the Sniper, the Gyrocopter, and the Razor. Very Crystallis-heavy bans. Parivision, they take out the DK, the Alk, the Monkey King, and the Chen. So yeah, they finally let the Dawnbreaker slip through, and AVULUS gladly put it as their first pick. And I like Nyx a lot versus Dawnbreaker, if that's something Parivision might want to do. Yeah, I like that too. You can never Dawn ult because Nyx can easily just walk into it. Carapace. If I'm Parivision, I'm looking at Dawnbreaker first because pick. they've all been banned out, and I'm thinking, do we just go for Dawnbreaker carry တာ offlane อ่ะ Zabia offlane Dawn ပဲဖြစ်မှာပေါ့နော် Naga Siren as a support, right? Yeah, that will go. I think that's a good idea. That tends to go well. Let's travel back in time, right? Game number 1. Yep. We talked about just Stormstormer and how he's not a last pick player. Agreed. Game number 2. Let's fast forward. I also don't think Crystallis is a last pick player either. Okay. So I think we're အဲ့ဒီလည်းစားလာပြီလို့မင်းတို့ကိစ္စလည်းမပြီးတော့ need to pick a little bit earlier because the last picks have been underwhelming. ဒီကတော့ပွဲကတော့အိမ်မက်သာမက်လိုက်ပါတော့ဗျာ Both of them probably ဒီပွဲပြီးရင်တော့ပြမယ်ဒီပွဲက 3 is going to be game ပြနေနေမဟုတ်လာမတင်နဲ့ in this game. So I think ဘယ်လိုလဲဗျာ scenario that ကျေး you're ဦးစီချက်တ describing, ပွဲမှာလာတာဘယ်လောက်လဲ team 16900ကျတယ်ကျေးဇူးပါလို့ gets the overall 18 seafood နဲ့ Stormstormer extra meatball ရယ် and extra that's fish meatball ဗျာဒါပဲ in this entire new ဘာမှအများကြီးထည့်ထည့်ရလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့လည်းအဲ့လောက်များတာမဟုတ် So ဘူး for that reason, like, အဲ့တော့ you could total easily food get banner the မှာ Stormstormer 16900ရတယ် arena လောကကြီးမှာငါတို့ to cover it with 2 bans. ဘာသွားစားကြမ Parivision, လို့ they're just လို့ gonna have to show Crystallis' hero early. ဆိုင်မှာသွားစားရင်လည်း1000လောက်ကုန် This တယ် guy probably မသိဘူး right now in the competitive scene is the best last pick player in Dota. Do you think better than Falcons? A ဟုတ်ကဲ့ Mulberry တောင်းတောင်း West မှား team? လေးမှတော့မရှိ Maybe. No one's more lethal. တော့ကတိလေးပဲမှား Yes, I think between the That two, of draw them, out there, they're but I'm both all- great, but I consider no one Come to on, go on, play Maji, so on, man. many heroes, and he delivers too. ဒီကျေးဦးစီချက်တပွဲတော့မှာအဲ့လောက်ဖြစ်နေ Last pick on this team, and you want to make sure Crystallis gets one of his more comfortable heroes a little bit early. I see what you're saying. You're ဒါပေမဲ့ saying ရန်ကုန်မှာမဟုတ်လို့ဖြစ်မှာနေ know what he's gonna last pick with no one. နေဘက်တွေမှာ last pick တတ်တာတော့မသိ anything, Yeah, and you're afraid of it. Yeah. pretty much. Yeah, that makes တက် sense. ထားပါ Your တော့ကျွန်တော် pool ဂိမ်းနဲ့ပြန်သွားကြ is အောင် wide. အဲ့တော့တော်တော်ကောင်းတဲ့ပွဲလို့ပြောလို့တော့မရပါမယ်ဘာဖြစ် game 3D ရောက်လာရဲ့ဆိုရဲဒီကောင်တွေပွဲစိတ်ဝင်စားဖို့တော့ကောင်းတယ်ငါ game 3 တေချာ cast တော့မယ် Has, I mean, really the only game 2မှာ 2CV ထင်တာဗောနော်အဲ့တော့ 2CV ထင်ပြီးတော့ရှောက်ပြောနေ So weird that he was even able to pick ဒါပေမဲ့ against it. tree ခံလိုက်ရတယ် I really miss အဲ့တော့ game 3မှာကျွန်တော် Magnus နဲ့ Yes, but Solo. Magnus first bit အဆင်ပြေလားမပြေလားမသိဘူး ADF ကတော့ကျွန်တော် base ထဲမှာတော့ scooter ပြန်ဆွဲခံလိုက်ရတယ်ဗောနော် That's the problem. Sure. I do think Still try to make it work. there are these mid-Ricky games where it just looks so perfect against like Omni Knight, Oracle, these heroes that you just want to silence or make it so they can't save because you get the shard, and then you get baited, and then you pick it, and you're like, I see. I just do no damage. It's useless. I don't farm. I think the other advantage of no one being last pick is that unlike Falcons, there's not as much ထမင်းတစ်ဖွဲ့တော့ between ထမင်းအဲ့လောက်ကြာတယ်ဟိုတနေ့ကဘယ်လောက်လဲ whereas Falcons အဲ့နေ့ကစက်သားနဲ့အာလူတပွဲရယ် early pick a ဘဲဥတစ်လုံးတပွဲရယ် we're gonna send it mid. ပြီးနောက်ငင်းတပွဲရယ်အဲ့လောက်ဘယ်လောက်1200လောက်မသိ Last pick, there is no flexing that he needs to worry လွယ်ဦးလို့နော်တကယ်ပြောတာ But I think ခိုင်းကြရင်အမေကိုလွမ်းတယ် then Falcons are a better last pick team because အရင်တော့ကကျွန်တော် to အဲ့လိုမျိုးကိုယ့်အကူနေတော့အဲ့လိုကြီးမဟုတ် last pick because ဘူးအဲ့မှာဖြစ်တယ်လို့စားရယ်ရှိရနဲ့စားပါစားညာစား I wouldn't say the same thing. ခုတော့ပဲတော်တော်အဲ့စားတော့စီတော်တော်ကုန်တာဗျာတဲ့ဒါတော့မှအများကြီးစားတာမဟုတ်ဘူးဗျာတဲ့ Flexes between 3 lanes. ဒီမနက်စာညတာဗျာ Anyway, Falcons are အဲ့တော့တရက်ကို4000လောက်ကုန်တယ် Nyx does 4000မို့3000ကျော်လောက်ကုန်တယ်မုံမပါသေးဘူးနော်ထမင်းမဲလား when you're making these plays as Nyx early on with your team, there can't be a safe. ဒီနားမှာဈေးကြီးရလဲပါတယ်ဗျဒီထမင်းဆိုင်မရှိရဘူးကိုယ့်ကိုချက်စားလဲအဲ့လောက်ကုန်တာ2000လောက်တော့ကုန် Also play this Magnus. Yep, no one also plays it. So ကိုယ့်ကိုချက်စားတော့လဲဟိုစီတူဘူးတွေပဲချက်စားတာကုန်မှာဟုတ် for second phase, sorry. ဈေးလေးနားမှာသိမရှိ Crystallis hero. ပြောတော့ဗောဗျာ I don't care what it is, just pick it in this For phase. AVULUS, I would love one of the Hexers. They're so good against both Nyx and the Magnus. Like Mag jumps in, tries to go for the RP skewer, even if you can't get him with the Hex before. တပွဲမှမနဲ့ပဲအုပ်စု Skewer is enough to own the hero, and then Nyx, you don't trigger the Carapace. မန်သေးမှာအနည်းဆုံး900ဒိန်းနဲ့1300ဟုတ်တယ်ဒီမှာလဲအဲ့လောက်ကြာ as well because you have the snowball
ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဗျာတဲ့မှာဟို3,800ပါညာရတဲ့လူတွေဘလို့တော့စားမသိဘူးနော်ဟောကရတော်ခက်ခဲနေပြီကိုရီးယားအဲ့လောက်သွားပြီးတော့ညီးပြဆိုကိုရီးအတွက်ညီးတာမဟုတ်ဘူးဗျာတဲ့အဲ့ကုန်ကြစရိတ်တွေကတော်တော်များတာဗျာတော့ဘာဖြစ်ဖြစ်နေပါခြောင်ကြည့်သေးရဗျာတို့လူဘယ်လိုလုပ်တပွဲမနိုင်မအိုးစုတက်တဲ့နေကမှာမနေ့ပြန်မလို့မနေ့ပြန်မနိုင်မှာနော် Group stage မှာတပွဲမနိုင်ဘူးကိစ္စမရှိဘူး play off မှာနိုင်မှုအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ Parivision ဒီဘက်တော့မ Nace ပြန်ပြီးတော့ထုတ်တယ်ဗောနော်ဟိုဘက် Enigma off lane နဲ့ကျွန်တော် Don't Break က carry တွေ့ရအောင်မတယ်နဲ့ဒါမို့ Sonic ရဲ့ဒီ Enigma fight လေးဖြစ်နိုင်တယ်ဘာပြောဟလားကြည့်လို့မကောင်းတော့ဘူးထင်တဲ့ပွဲလေးကကျွန်တော် game 3 ထိရောက်သွားတော့လေဒါ game 3ကတော့ဆွဲဆောင်မှုလို့ရှိပဲဟောတော့ရှုံးတဲ့တင်ကကျွန်တော် lower bracket ဆင်းရမှာအဲ့2စီးနဲ့မပြတ်သွားတာပဲဒါကျေးဇူးတင်ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ငါဖုန်းကအဲ့လိုအပုတ်ဆိုអော်နေရတော့ဥပန်တာအဲ့တော့မုတ်လိုက်ခဏအောက်ဆင်းမယ်ပေါ့နော်ခဏလေးပဲ American နေကောင်းသွားပြီလားသူနဲ့တွေ့မေးကြည့်လေ bro နေကမှာ page မှာသွားမေးလေလို့ဟလား9မိနစ်ကနေ15မိနစ်တဲ့ကျွန်တော်မုတ်လိုက်တော့အောက်ခဏစိမ်မုတ်သွားယူဦးမယ်ပြင်ပြတက်ခဲ့ဘယ်ပြုံးနဲ့ထမင်းဆိုတော့တတိ900တာလေးပါနော်ဟုတ်တယ်ထမင်းဖြူတပွဲတော့မှ2000လားမသိဘူးဟုတ်ဒီမကောင်းဘူးလို့အဲ့ဒါလေးတိုးပေးသင့်ပြီလို့ဟောအဲ့ဒါလေး3သိန်းလောက်ပေးသင့်ပြီတော့ငန်းချင်းနေကြရင်ငါလာထုနေဦးမယ်အဲ့ဒါဆိုင်ကိုစီမှာ content ရေးရလူအောင်မှာတလားဘယ်လောက်ရကျွန်တော် page နဲ့ page မှာရေးရင်80ဆိုရင်ဘယ်လောက်လဲလင်းတော့လင်းရ80ဘယ်လောက်ရ3သိန်းကျော်လောက်ရအဲ့လောက်ကတော့အနည်းဆုံးပေးရမှာပဲနော်အဲ့ကိုစီက content writer ကောင်းတယ်ကို page ထဲမှာကြည့်လိုက်မှာ content တွေအပြည့်ပဲဘယ် draft ကြိုက်တယ်ဆိုမပြီးသေးဘူးလေ bro ကျွန်တော်သူမကိုပဲကြိုက်တယ်ကဲလောအဲ့တော့ Blister Back တဲ့အဲ့တော့ Blister Back carry အဲ့တော့ Blister Back Crystallis က Blister Back ပေါ့နော်အဲ့တော့မှနောက်က Lynch ပြန်ထုတ်တယ်အဲ့တော့ဟိုကောင်းတဲ့ Viper ကြီးနဲ့ကွာနင်းမှာ Stone မှာကို3ဆမရတဲ့အဆုံးမှာကျွန်တော် Viper ပေးလိုက်ပေါ့နော်တော့ Domric က carry နည်းနည်းလေးမြင်ကျင်နေမိုင်းနဲ့ဆော့အောင်လားမသိဘူး Domric က carry ဆိုမိုက်တယ်အဲ့တော့ Viper Blister Back ကြီးကိုထုဖို့out of all position 4 players, he's the one who focuses on wave manipulation and creep dragging more than anyone else. And I've seen him in a lot of lanes that he shouldn't be able to win. He'll always find his way back in, so it's not the worst for this team. We're going to buy an Alu. Never, ngồi đây ở tên như vậy gì vậy là tên như vậy mà never nhà này tấu này quay. Mà never mình đã set đi quay là quay con này, liquid này bán này rồi. Liquid này mà never mình đã số luôn quay là liquid này bán này. Asa này. Vì này cái mà này spray này. Vì liquid quay này đây này. Thì quay show này đây này làm gì? Có chi là một phe con này. Cái cú này đây là phe con này mà never. Rồi mà never có tên gì ở đây về số mà. Where we thua. Không nó đi mà sao số. Cái lỡ là slack mà nó. Rồi don't break off lane. The Sonic khôi Enigma fight. Lion này don't break lane nhà two mà ở đây. Hay lane nhà Jen. Rồi no one make over GM. Kula boy no one mà được show nào vậy. No one quên nó bệnh tao aggressiveဖြစ်luôn. Kula boy mà. Đi boy này thấy số mà rồi thế nào. Rồi Parivision tôi đào số last pick. Beastmaster DM no one magnet. GG. AVULUS chạy đấy, AVULUS.
I guess this is just one of those scenarios where Sacking him. like no one is. I mean, I've seen no one be sacked before though, and then he just wins the lane somehow. He did air quotes on that, by the way. Yeah, I did air quotes. So maybe it's one of these scenarios where also they're very confident that if DM is going to be, last pick to Beastmaster, he's going to have a free game because it's last pick, so 9 class can rotate mid, help out the mag, maybe skewer Stormstormer into the tower. Viper can't really do much if he gets skewered into tower. So maybe that's what they do. And Seneko is going to be playing 5 Enigma. He's going to be playing the Lion with Dawnbreaker. Yeah, because that's where you have to throw Enigma. Like I said, the offlane from Parivision doesn't clear Eidolons, so this is where you throw it in. Like, the idea of the flex is cool, but I do think once you put Enigma as position 5, like, what he contributes diminishes a lot, especially if he's playing against, like, Primal Roar and Lich Armor. For but on lane, it still does a lot in terms of, like, just getting a few kills in those first 6 minutes goes a long way. Yeah, I don't know if I'm a huge believer in Enigma 5, though. It's every time that we've seen it come out in these last few tournaments, it always comes out once. It looks horrible. Conceptually, their draft looks really cool, but in practice, I feel like it's going to be very hard to pull off. But if they can pull it off, I do like the synergy of all their heroes combined. It looks pretty good. Give vision for Viper to just be able to push out lanes. Then you have the Dawn, who can just jump and help the Sark at any point in the time of this game. So it looks really cool. It's just going to be a question of, like, can they get to the point where this Enigma is contributing, and it's going to be farming a lot too. So are you going to be able to allow your They're dependent on winning their lanes, and if they don't win their lanes with a convincing enough lead, then eventually they're going to be dismantled on the map because their heroes are clunky and slow to bring together. Like, bringing a Viper to a position 5 Enigma to a carry Slark who's going to be farming for a while isn't easy. Game number 3, winner gets a date with a Bet Boom team at the Royal Paragon Hall. Let's get into our match with John Xfire and MLP. ကဲလောဆယ်တော့ကျွန်တော် game number 3 ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီညရဲ့နောက်ဆုံး ESL One Bangkok ပွဲဖြစ်ပါတယ် Brown Hero ဟာဘာဖြစ်သုံးစုံမှာစာရိုက်ပြီး greeting အဲ့တော့မုတ်လိုက်တော့မုတ်ခဏလေးတောက်ယူမယ်နော်9မိနစ်တော့ကြာမယ် Thanks for that. Cruise နဲ့ဖုန်းမဆက်ပဲနဲ့စာပို့ဟိုင်းဘရူလေဟာကြောက်ပြီ The battle begins. ကဲလောဆယ်တော့ကျွန်တော် first blood ဘာညာဘယ်သူပေးရမလဲဗောနော်အခီနေနဲ့ကျွန်တော်ဒါပြီးကောမမိတော့ဘူးကဲကျွန်တော်ဒိုးလာအောင်မယ်ရှောက်နေပြီခဏလေးပဲမုံတော့ယူပြီးပြန်တက်ခဲ့မယ် The
Radiant's middle tower is under attack. Marked my territory. Pass the blood. Bounty, which my matriarch will prize. Radiant's turret has been destroyed. Radiant structures are fortified. Dire are scanning. Radiant are scanning. Invisibility! Radiant's middle tower is under attack. I will
Radiant's top tower is under attack. Dire's structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Dire are scanning. Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. Radiant's top tower is under attack. Radiant's Radiant's bottom tower is under attack. Dire are scanning. Radiant's bottom tower
Hey ပြန်လာပြီဟာ Hello Something went wrong ဘာဖြစ်သွား Hello ကြည့်သေးလားပြန်လာပါပြီလို့နော်ဟာယောတကယ်ကြီး something went wrong နေရပဲဟမ် Parivision ရဲ့ဖုတ်ခံနေရတယ်လို့ပါအောင်လို့အဲ့တော့တကယ်ကြီးထူးခံနေရတာဟာကဲတော့လည်းပြန်ရောက်ပြီလားမွေးနေမယ်အဲ့ဒါစားကြည့်အောင်ပြောတာမွေးနေရပဲကျွန်တော်တို့ RP စကူရာဆွဲသွားပြီအဲ့တော့အခီနေနေတော့ကျွန်တော် Solar Guardian နဲ့ဟုတ်တယ်ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် Zabi ဆင်းလာတဲ့နောက်ကျွန်တော် No one တက်သွားပြီအဲ့တော့ Balai မှာ Stone Storm မှာကျွန်တော် 9 class နဲ့ DN နဲ့ဝိုင်းပြီးတော့ဖြတ်ပြီး Stone Storm မှာ Wicked Sick တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ဆုံးသူမလည်းပြန်လာပြီဟာတို့သူမပြန်လာလို့အပုတ်ပြန်လာသူမနဲ့တူတူကိုပါပြန်လာလောတယ်တော့ပြန်မလာတော့ Parivision ပဲဖြစ်ပါတယ်မသိလားပြန်မလာတာသူမလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်လည်းမဟုတ်ဘူးတကယ်တော့ပြန်မလာတာ Parivision ပေါ့နော်တော့တယ်တော့အုတ်ခံနေရပြီno one တို့ရက်ကွက်အားဆုံးမတော်မူကန်ကဲတော့တယ်တော့ဒီဘက်တော့ Ducalis ဘာမှမဖြစ်ဘူးအဲ့ last bit slack ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီပွဲမတိုင်ခင်တော့ကျွန်တော်ပြောပါသေးတယ်အဲ့ Ducalis က slack ကဘာ Ducalis ဆို sorry ဟိုကောင် Stone Storm ဘာတွေပြောနေတာအဲ့ဒီ Smiling Knight က slack ကတော်တော်ကောင်းတော့ဗောနော်အဲ့သူမလိုပဲကောင်းတယ်ရွှေဘကိုပြန်လာမှာလားမသေးကြသေးဘူးရွှေဘကိုမြန်မာနိုင်ငံပို့လိုက်လို့အကျော်သေးထိုးပေးလိုက်အဲ့ကောင်ပြန်လာပြီကွာဒီလားအဲ့တကယ်ပြောတာရွှေဘသာမြန်မာမှာဆိုရင်မနေ့ပြန်လာမှာဟောတော့ကျွန်တော်စေးကန်းသွားအကျော်သေးသွားသွင်းပြီးတော့နောက်နေ့အလုပ်သွားတဲ့လူတွေမနေဘူးပေါ့နော်ဘာစကြည့်စောကျင်တယ်မဖျားတော့ဂိမ်းဆိုးလို့မရဘူးလေလာပြောနေဟမ်မြန်မာနိုင်ငံပို့လိုက်ပဲဟိုဒီမှာနီးသက်တွေပြပေးလိုက်ကအားကြီးတိုက်လိုက်โอเคမပြောနဲ့ပောက်ကရမပြောနဲ့ဆရာပြောင်းစောကလိုဝသွားဟုတ်တယ်ဟာဘာလဲခူရူဂီနဲ့ဆိုတခါလေးကြည့်လို့မကြည့်နဲ့တော့အဲ့ပွဲတခါလေးရှုံးပေးလိုက်စောလဲစောမနေနဲ့တော့ separate ဝဲစီဇန်နဲ့လူတွေပြင်မန်းကဲလို့တော့9 class တို့ JG နဲ့မနော်ခုလောတော့အခီကျန်းလို့လိုက်ဆော့သူများကျန်းမလားလို့အခီပြန်မေးနေအဲ့ဒီနားမှာရှိရဲ့ဟုတ်တယ်မန်နာတွေပဲဖြည့်ပေးနေတယ်အဲ့တော့ Stone Storm မှာလည်းသူတို့ early game လိုက်ဆော့တိုင်းပဲ Smiling Knight ကလည်းတော်တော်ဖတ်နေပါတော့ Slack ကနောက်9 round အဲ့ 4K လီပဲတာပါတယ်အဲ့ Buster Badge နဲ့ကို early game free ရလေခင်ဗျားတို့ကBible ဂေးပကြီးပဲပြောမနေနဲ့ဟို17 minute ရှိနေပြီ BB ကဖေးနေတော့အဲ့ဘလို့သွားပြောမလဲအဲ့လက်ကြီးကိုဘလို့သွားပြောမလဲပြောဟယ်လိုဇေရောကွာဒီမှာဂျီအိုစီချက်လေးရယ်ဒိုတာရယ်နင်တို့ရယ်ဟာသူမရယ်ပြည့်စုံနေပြီလို့လောကကြီးကဘာမှမလိုတော့ကဲလောတော့ night club ကိုအဲ့မှာ spike spine night pause တကယ်ဒဲခိုးတယ်ဗောနော်တော့အဲ့တော့ဘွားကြီးမှာအဲ့3ခုပဲလို့မိဘကြီးတော့ပါဗောနော်မိဘကြီးတော့ထည့်မပြောတော့ပြောအပျော်လျှောက်ပြောနေဆို
လက်ကြီးလို့ဘာလို့ခေါ်ရလဲဆို crystal လက်လေ bro လောတယ်တော့ 5k goal လေးနဲ့လက်ကြီး scepter ရပါပြီ scepter ရှက်ကနည်းနည်းလေးပေါ့နော် Parivision ဘက်က play လေးနဲ့စားစောကြမှာ9 Roshan Aegis ယူလို့ရတယ်အဲ့တော့ DM နဲ့လည်းကျွန်တော် overload ပြီးသွားပြီအဲ့တော့အောက်မှာ Aki မှာ Dagger မပါဘူးထင်တယ်ပေါ့နော် Lion ကမပါတော့တယ်ထင်တယ်Stone မလည်းသွားပြီးတော့တိုးတယ်လို့အဲ့တော့ဒီ raw တော့ပေးတယ်ပဲ pause အဲ့တော့နောက်ဆုံးတော့ကျွန်တော် smile နဲ့ mega k ကဲဒီဘက်နောက်မှာကျွန်တော် RP ပေးရတယ် no one no screw ဖြတ်တော့ဆွဲသွားမယ် chain flow တွေကြမ်းမှာမသေးဘူးလို့ smile နိုင်ကအဲ့တော့ shadow dash နဲ့ပြန်ထွက်သွားပြီ bye bye အဲ့တော့ viper ကိုရတယ်သူတို့ DM ကိုပြန်ပေးလိုက်ရဆိုတော့တက်မာရီတစ်ခေါက်တော့အဲ့မဲ့ late game မှာနော် Sonic ကို black hole ကြီးလည်းကြောက်ရသေးတယ်ပြီးတော့ dome breaker solar guardian နေဘလို့ပြောဒီဘွဲ late game က AVULUS တာတယ်ထင်တာပဲ Mr. Ali ကို Viper နဲ့ဖြုတ်တာကဲနောက်တော့ has အဲ့တော့ Nova ကိုကျွန်တော် Spike အဲ့တော့နောက်တော့ Midnight Pulse ခဏပေးပြီး Sonic ကိုနောက်တော့ Black Hole ဆွဲပေးလိုက်ပြီးတော့ Smile နဲ့ တဲကိုအဲ့ legit တဲကို finger on the dead နဲ့ show သွားပြီလို့အချိန်တကယ်မကောင်းဝေးဟောပြောင်းရွတ်တူးရိုက်လို့ခုတော့ low ဆင်းရနေကြက်လုံးပြတယ်တကြီးသရိုးနဲ့ကဲလောတော့ဒီဘက်နောက်မှာကျွန်တော် Roshan Aegis ကျွန်တော် AVULUS ပဲပြန်ပြီးတော့ယူရတာပေါ့နော်တော့မုံစားနေလို့နော်မုံစားလိုက်ပြလိုက်မုံစားလိုက် all လိုက် hit လိုက်တော့ရင်တနေ့ကုန်ကွန်မန်ရှိထိုင်နေရတာ7နိုင်ရဲ့7ခွဲရကျွန်တော်တက်ကုန်ရေဖင်သွန်းနိုင်တယ် survive တယ် okay throw with Lion တော့ပြတ်သွားပြီနော် pause ပါညာနဲ့ 1 to 1 trade ပဲအားရ Game 1 9 series ရှုံးတယ်ဟုတ်ပဲလားပြောပြန်ပြီစောလာမှရှေ့မှာတပွဲပဲရှိသေးတယ်ခင်ဗျားကိစ္စကလည်းပတ်တန်နေပါဖြစ်ကုန်ဗျာရှေ့မှာဘတ်ဆော့3စောလာမှတပွဲပဲရှိသေးတယ်ပတ်တန်ဖြစ်သွားပြီမဟုတ်ပါဘူးဒါတိုက်ဆိုင်မှုပါတော့မနေ့ကနေကမာ game 1 show မှာပေါ့နော်ဒါအဖြစ်နေကြပဲဟုတ်တယ်နေကမာ game 1တော့မထည့်နဲ့ separate game 1သေးကြအပိုင်မဲ့ပွဲကဲ series 9နေကမာ9ပါလားပြောလောတယ်တော့ solar guardian ကြာလာတယ်အဲ့တော့ Zevi hammer နဲ့အဲ့တော့ smile နဲ့ wicked sick ကဲတော့ RP တကောင်နဲ့ပဲ okay နဲ့လို့ဒီကိစ္စကြီးရလဲဘုကောစကူရာဆွဲလို့မရတော့ဘူးLion နဲ့ပြတ်သွားတော့ Sonic ကိုနောက်ကိုဆက်လိုက်တယ် Crystallis ဟုတ်တယ်လက်ကြီးပြနေပြီလက်ကြီးပြနေပြီဟုတ်တယ် Crystallis double k ဒီပွဲပြီး secret ပွဲရှိရမိသိရင်ပြမယ်လေ secret ပဲ game 2လောက်တော့မိမယ်ကဲလောတယ်တော့ Stone မှာ Aegis တော့ကြာသွားပြီဗောနော်သူပိတ်သွားဘယ်လိုလဲပြောဘာလဲ separate game 1 9 series နဲ့ game 1 9မှာလား
bounty which my matriarch will prize. Dire's top tower is under attack. Are scanning. ကဲလို့တဲ့ network လေးကတော့နော် less than 1 gig ပြန်ဖြစ်သွားပြီအဲ့ပွဲကတော့အလဲပြန်ရောက်သွားပြီဗျ OG ပွဲ14မို့18ရက်နေ့ Dire's top tower is under attack. Dire's top tower is falling. နေကမနိုင်မောင်းပေါက်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့ကနိုင်ခြင်းသိမရှိတာပဲကဲလို့တဲ့တော့ Sonic ကိုမသေးဘူးအဲ့တော့ Solar Gun ကတော့ Spike နဲ့တော့ cancel ခံလိုက်ရတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် Stone Storm မပြေးပြီးတော့ကျွန်တော် Finger of the Dead Shot ဒီနေ့ဒီပွဲမှာ Aki တကယ်ကောင်းတယ်ဗောနော်အဲ့လိုသူမလည်း camp ပတ်တယ်ဟဲ့လူ Man U ပဲမ camp ပတ်တာကျွန်တော် Man City နဲ့ပွဲကိုစောင့်နေတာ camp ပတ်ဖို့ကကဲလို့တဲ့ RB Scura အဲ့တော့ Storm ပါသွားပြီနောက် Spike နဲ့က Battle ကို Shadow Dancer စဝင်တယ်နောက်က Raw အဲ့တော့ Chain Frost နဲ့ကျွန်တော် Aki ရောကျွန်တော်ဟိုဘက်နောက် Spike နဲ့ကိုထပ်ပြီးတော့သေဦးမယ်နဲ့ slap ကထက်လျှော်သွားပြီဗောနော်ကဲနောက်မှာ short wave Aki ပဲထက်လျှော်သွားပြီ 3 man down နဲ့တူတော့ကျွန်တော် Parivision နဲ့ပြန်တော့ camp ပတ်သွားပြီဗျ Dire's structures are fortified. Dire's top tower is under attack. And gold. Dire's top tower is under attack. Pull up back at Zabi ဟိုကဖြစ်သွားလို့ပါနေဆက်စင်နဲ့ထောက်ခံလိုက်ရဘူးမဟုတ်ရင်ချိန်နေကောင်းခဲလို့ Sonic ကိုတယောက် Solar Crash ကနောက်က Dragon ဘာညာအဲ့တော့ဘယ်သွားကြဘာလုပ်ကြဘူရှန်မပြန်ဆောင်ဘူရှန်လည်းမထွက်သေးဘူးအဲ့မဲ့တော့ဗတ်ထဲမှာ Zavi ကြလာဖို့ကတိတ်တော့အချိန်နေမကောင်းဘူးမြတ်ကျန်တဲ့တက်မှာ Man U နဲ့ Nick မှာသိမကြည့်မယ်Man U ဆုံးလို့မှာပေါ့ bro ကျွန်တော်ဘောလုံးမသိမကြည့်ပြတော့တာ Nick မှာပဲကြည့်မှာဟော Nick မှာဆိုကျွန်တော်နဲ့တူလိုက်ကြည့်မဲ့လူ300လောက်ရှိ Man U ဆိုကျွန်တော်တယောက်တည်းကြည့်ရအိမ်ကလူတော့မကြည့်ဘူး Man U ပဲပြင်းစရာကြီး Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen. Radiant are scanning. Yan လွယ်မျိုးကိုမမေးနဲ့ကဲစားခဏရက်မယ်ပွဲကြည့်ရမယ်ဖိုင်နယ်နဲ့ပြည့်သွားပြီအဲ့16000နဲ့ JOC ချက်မြေတုံးနဲ့စားနေရအဲ့တော့နည်းနည်းပါ trade တိုင်းပြီးစား2ရက်လောက်ခံကဲလို့တယ်ကျွန်တော် 5 man smoke Radiant are scanning. နောက်မှာ Aki ကို Spike ခဏပေးတာရဲ့အဲ့တော့ RP ဟုတ်ပါပြီ Spike နဲ့ပါသွားတယ်ဒါပေမဲ့ Solar Guardian ပြန်ပြီးတော့ကျလာပါတော့အဲ့တော့ Solar Guardian တော့ကျလာပဲဒီဘက်နောက်မှာကျွန်တော် Lynch ကိုပြေးပြီးတော့ဖြတ်ထားတယ် Lynch down သွားပြီအဲ့တော့ Sonic ကို Black Hole ချက်ချင်းပဲ cancel ခံလိုက်တော့ 9 class နှစ်ကောင်လုံးကိုကျွန်တော် Impale နဲ့ပဲထိုးပေးတာဗျအဲ့တော့ Smile နဲ့ Zabi ပဲကျန်တော့နေပဲသူတို့ရိုက်တာတော့ Lynch နဲ့နောင်နိုင်တပြုတ်နေပေါ့နော်အဲ့တော့ AVULUS နဲ့တဖြည်းဖြည်း team fight တွေပြန်ရှုံးလာပြီဗျချိန်နေသိမကောင်းတော့Smile နဲ့ကိုပါထပ်ပြီးတော့တွေ့နေတော့မယ်နောက်က Dead Back ပြောတဲ့ Dead Back တွေရှောက်ခါဟုတ်ရေဟိုမှာတိုင်းကွက်တွေပြတာလို့9 class ကဘယ်သူမှမရှိဘူး
ခုတည်းကဘလဟိုလက်လာလေးမတွေ့ရသေးဘူးနော်ဒူကလစ်ကိုပဲကျွန်တော်ပြေးပြီးအခင်းနဲ့အင်းဦးမယ်နောက်မှာ has scout ပြောင်းလိုက်ပြီအဲ့တော့ full step ဘာညာနဲ့ပဲနောက်ဆုံး list ကိုရလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်လိုက်လေး share လေးမဟုတ်ခေါင်းလုံးလေး live note ဒီလေးရလား 40 ပြီနဲ့ကြည့်ရင်ကျွန်တော် YouTube မှာသွားကြည့်လို့ရတယ်အဲ့လေကဲလောဆယ်တော့ဒီဘက်နောက်မှာ next ကိုထပ်ပြီးတော့ခေါ်ပေးတာပါနော်ကျော် smile night ကျော်ပြန်ပတ်Fiver လည်း Dagger Force Hurricane Bite ဖြီးပါကပြန်ထည့်ဒီတိုင်းပါBusiness ဘက်တော့ network တွေတက်တာနေကွာအဲ့တော့ ages လေးပါလေးဒီမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ဟိုကောင်တွေလည်းပြန်တော့ကေးနေရတာပဲဒါပေမဲ့ 5v5 မှာသတိထားပြီးတကယ်ချမယ်ဆိုရင်တော့ AVULUS ကမနိုင်သေးဘူးဗျအဲ့ဒီပြန်ဒီကောင်တက်โอเคပြောနေပေါက်ရရင်ပြောနေကဲလောတဲ့ Roche ကတော့ပြန်တော့ပေါ်ပြီဗောနော်အဲ့မိနစ်30ရောက်လာပြီ second Roche ဒီ Roche မှာဒီ Roche Parivision တော့နောက်ဆုံး Roche လောက်ဖြစ်သွားတော့တယ်ဟုတ်တော့ဒီ Aegis ကသူတို့ရတဲ့နဲ့ဒီ Aegis နဲ့သူတို့ pressure ပေးတဲ့နော်နော်ဒီ Aegis ကိုဟိုဘက်ကိုပေးလိုက်ရပြီ third Roche ဘာညာဘက်ရောက်သွားရင် AVULUS ဘက်ကို gain ရပြန်ရောက်သွားမလားလို့အထူးသဖြင့် Dome Breaker ကြီး storm ဖြစ်လာမယ့်အချိန်များတဲ့ Buster ဘက် time မှာဒီကောင်တွေအများကြီးမလုံနိုင်သေးဘူးကြည့်ရတော့ဒီဘက်သူနိုင်ဒီပွဲလားတကုန်းနဲ့ပြောလိုက်မယ်ဗျာတဲ့လား Parivision နိုင်ပါအဲ့မှာအော်ဟိုဘက်ကိုခုံတက်သွားတယ်9ဆလောက်တက်သွားကိုပြောလိုက်လို့အသိငါလွန်ခဲ့တဲ့3နှစ်ကိုပြန်ရောက်သွားသလိုပဲကွန်မန်ဒါရှိမှာမဟုတ်လေးစားလိုက်ပွဲလေးပြလိုက်လေကန်လိုက်ဟုတ်နာကဲတော့ဆိုတော့ဟိုမှာတွေ့သွားပြီ9 class မှာထုမယ်ထောင်းမယ်အဲ့တော့ smile 9နေတော့ကျွန်တော်နဲ့ကတိုးလေးပြေးတယ်ဗောနော်သူ share dance ပြောက်သွားသတိထားမိသွားလို့ဖြစ်မယ်တက်သွားပြီဒါပေမဲ့ slug player ရတိတာUnder attack. Radiant's bottom tower is under attack. ကဲ sorry player ရပြောင်းအောင်ဗောနော်ကြည့်ရလူတွေနဲ့ကတ်ဆက်လူမပြောင်းလဲပါဘူးဒါပဲကဲလို့ဆိုတော့32မိနစ်မှာပုံမှာတာဝါတော့ချိုးမယ် Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. ကဲဒီ Aegis နဲ့တော့ဟိုကောင်လေးလှုပ်ရှားမှရမှာဗျ Aegis တိုင်း3မိနစ်ကျန်နေရဗောနော်တော့ Mega Tower ပဲသူတို့ pressure ထပ်ပေးအောင်ပေါ့တော့ Stone မှာလည်းနောက်က BKB ဟာဒါပေမဲ့ဒီပွဲမှာ Viper ရဲ့တဖြည်းဖြည်းပုတ်လာပြီဆုံးနေခိုးပဲနည်းနည်းပြန်အားကိုးရDagger တွေနောက် Black Hole တွေတော့အဲ့လာကြီးပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရကဲလောဆယ်တော့ TP drop တွေပြန်ချပေးရတယ် Dire's structures are fortified. Radiant's bottom tower is under attack. အဲ့တော့ Crystallis လုံးတလုံးနေပဲလောဆယ် Pons နဲ့အဲ့တော့ထပ်ပေးရရင်တော့ Solar Guardian နဲ့မလာတော့ဘူးဗျဒီတစ်ခေါက်တော့လူကိုယ်ရလာပြီ
ဟောတော့နေကြီးထောင်းနေတဲ့အတွက်ဒိုမရိတ်ကဗတ်ထဲမှာလိုအပ်နေပေါ့နော် TV ထောက်ပြီးတော့ပဲရောက်လာ Radiant's bottom tower is falling. One horn will do the damage of two. မကျွန်တော်မို့ခင်ဗျယူဆိုးတာလူချောရဲ့လူကြီးကြောင့်သူမပြန်လာတယ်ကွာလေ Dire are scanning. Which my matriarch will prize. Invisibility. ကဲလောတယ် Crystallis ကို smile နဲ့တွေ့နေပေါ့နော် no one နဲ့ amplify damage နဲ့အဲ့တော့ smile နဲ့တကောင်းတိုးနေနေညှိနေတယ်မဟုတ်ခေါင်းတိုးနေတယ်ကဲလောတယ် death pack နဲ့ပြန်ပတ်သွားပြန်ပြီကဲလောတယ်တော့ Parivision သူတို့လက် smoke ဒါပေမဲ့ vision ရှိရပေါ့နော် AVULUS မှာဟုတ်ဘာ VPN တော့ဘာ VPN မှမသုံးဘူးကျွန်တော်ဟို free VPN နေသုံးတယ် PC မှာဘာမှမသုံးဘူးကဲလောတယ် RP Scura oh DM dominating ကဲနောက် MP လွဲသွားပြီအဲ့တော့ Stone မှာတော့ပြီး night class light တော့ဖမ်းတာပေါ့နော် Dire's middle tower is under attack. ဖလီ VPN နေကြောတစ်ခုပြီးတစ်ခုကောက်သုံးအားရ non VPN နေရောရိုး VPN ဆိုတဲ့ VPN ရောမသိဘူး App Store ထဲမှာရှိသမျှ free VPN နေ down လိုက်တစ်ခုမှတစ်ခုသုံးကဲလော the Viper Strike တော့ Shiva ကတော့ finger of the dead နဲ့တော့ Aegis ကျသွားပြီအဲ့တော့တော့ RP Scura ပေးတယ်မယ် Hurricane ပိုင်တယ်ပြန်တော့ထွက်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ Sonic ရဲ့ Black Hole တွေကြီးဖို့စောင့်နေတာလို့နောက်တစ်ပွဲမှာဆွဲမှာလားကဲလောတော့ Spike လည်းပြီးသွားပြီဗျာ Domri ကလည်း short သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ Aki Spike နောက်က Mana Drain နောက် Smiley Night Pulse ပြန်ထွက်ထားသေးရဲ့မချတော့ ကဲလော the night class ကြုံသွားပြီ BKB နဲ့တော့ Smiley Night သူမိသလောက်လမ်းပြီးတော့ခုတ်တယ်တော့ဟာချက်ချင်းပြတ်သွားတယ်လို့အော်မလို့ဘလက်ပဲရှိသေးတယ်မဟိုးလိုက်ရဘူးပြတ်သွားကြီးကဲလောတော့ BKB တွေတော့ထွက်လာတယ်ဘာလို့လောတဲ့ Mega Land ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောတယ် Parivision နိုင်မှာလို့ဒီပွဲကဒီကောင်တွေသူမလို့ပဲခင်ဗျားတို့ကစားနေအစ်စေးပဲ Parivision သူမကွာတဲ့ AVULUS ကခင်ဗျားတို့ကစားချင်တိုင်းကစားပြီးအချိန်နဲ့တော့အနိုင်ယူသွားကဲလောတဲ့ Diffuser Blade အဲ့တော့ no man တာဗောနော်တကယ်စိုးနေတာညာမမီးတက်ကောင်းတဲ့လူရောက်လာအပြောအောင်လေကျော်ဘာလို့နေရလို့တော့ခလုတ်တိုင်ကဲဘာဆက်ဖြစ် Dire's top barracks are under attack. အဲ့တော့ okay ကဲတော့ refresher up ပြန်ထည့်မယ်နော် Magnus နဲ့လောကတကယ်တော့ငါတို့ပြရုံလေးပဲပြသွားတာပါလားမဆွဲဘူး Radiant are scanning. Dire are scanning. ကဲတော့ Nexus ရတကုံး90ပေါ့နော်သူမကိုပြန်နိုင်ပြီအဲ့ဒါဒီပွဲနဲ့မဆိုင်ဒီပွဲသူမကိုကစားနေတာဟိုကောင်လေးကဂိမ်းတူးရ plane ရှုံးပါဘောအဲ့မဲ့ဒါလည်းဒီအချိန်မှာပဲမိနစ်40ကျော်သွားရင်ကျွန်တော်စိတ်နေ slack ကပြန်တီးတော့မှာပဲကဲနောက်တော့ပြောင်းတိုင်းခဏထားပြီးဘယ်တော့ပဲကောက်ကြည့်မယ်ကျွန်တော် Sonic ရဲ့ black hole တွေကိုပြမယ်ဗောနော်တော့ကောင်မလေးတီးရတယ်တော်များတည်ကျွန်တော်ကြည့်နေကြ fan တွေဆိုတည်တွေ့တာပဲကြားလိုက်တစ်နှစ်နဲ့2လလောက်ရှိအေးတော့ပုံလည်းမတင်တော့အလုပ်ပါတက်ကြည့်ပြီတော့ပြန်မပေါ်လို့လည်းတည်
ဖြစ်နေတာကဲ high ground high ground high ground ဘုကောင်မလေးအရေးမကြီးဘူးเนาะအရေးကြီးတာ Parivision နိုင်ဖို့အရေးကြီးရယ်ကဲလောဆယ် midnight pause တွေပါညာချပြီးတော့ fortification ခဏကာထားတယ်နောက် pause ကိုရစတိုးလုံးမကြီးဘာဝင်လောက်တာအဲ့လားရှီဘာကန်နဲ့တိုးတာပဲမင်းတို့ပေးလိုက်ရတယ်မပေးရလေဗျာအဲ့ truck เนาะအဲ့ truck เนาะ crystallis ငါပြောရနော်အဲ့ဒါ truck เนาะအဲ့တော့ pause နဲ့ share dance နဲ့ဟိုက share ခုတ်တယ်နောက် raw နဲ့ dn ကျော်စမိုင်းနဲ့ကိုSologarian stand နောက် RP no one အဲ့တော့နှစ်ကောင်လုံးဆွဲပြီးတယ်နောက် chain frost အဲ့တော့ bombs တွေတော့ရိုက်တယ်ပြီးတော့ Xavier screw နဲ့ဆွဲသွားတယ် Xavier တော့ black hole သပုတ်နှစ်ကောင်ဆွဲတယ်စုံနေကိုရဲ့အသေးက black hole နောက်မှာကျွန်တော် Akiva ထက်လျှော်သွားပြီဟေးမပြီးသေးဘူးလားဟိုဘက်ပတ်တယ်ကအဲ့တော့ကျွန်တော် buy back ပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့ဝင်လာပြီး stone မှာအဲ့ Zabi နဲ့ live ဖမ်းမှုတော့ crystallis ပြီးရတော်တော်မြန်တာနော်နောက်ကကြောကြီးမအားမနာ share ပြီးနောက်က hammer အခီနဲ့တော့မမီတော့ဘူးဗျ crystallis ကိုအဲ့တော့ DN နောက်ကိုလိုက်လာတယ် DN ငှက်ကမြင်နေရတယ်အဲ့တော့ DN နဲ့တော့ဓာတ်ကခုံပြီးဒိုးဝါနောက်မှာတော့ကဲ bounty run နည်းနည်းလေးလို့မိသွားလို့တော့လှသွားပြီကျွန်တော် smile နဲ့တော့ fly မပြန်ထည့်မှာနော်ဘာလို့ finger ရဟုတ်တယ်ဟိုဘက်မှာ bye bye ဒိုင်းပါတော့မယ် Solar Guardian ကောင်းလိုက်တော့ကွာစတန်နဲ့2 man အဲ့တော့ crystallis နောက်ချီလှမ်းပေါက်ပြီးတော့ပဲဟိုကောင်ရှော့သွားပြီ69ဖက်ကနောက် RB ပါထပ်ပေးရတယ်အဲ့တော့ Zabi ကိုဒဲ crystallis ကဒဲကိုနဲ့ Zabi ပါထပ်ပြီးတော့ star breaker တော့ခဏတော့ရိုက်တယ်မသိသွားပြီဗျနော် slack ကဘယ်တော့တကောင်လေးရောက်လာတယ်အဲ့တော့ Sonic ကိုခဏတော့ stand ပေးရတယ်နော် no one mana drain နဲ့2ယောက်တော့ပြန်လို့ဆုတ်တယ်ဒီကဒဲခုတ်တာနော် scooter ဆွဲသွားပြီအဲ့တော့ slack ကမြင်တယ်လိုက်ခုတ်တယ်ဗောနော် S8 ကကြော90လောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ no one pause နဲ့ထပ်ပေးတာနောက်မှာ no one တော့ frost မှာအဲ့တော့ no one နဲ့တေသွားပြီနောက်က BKB TV ထောက်ချင်တာမလောက်ဘူးနော်ကိုကြီး in white ပြီးသွားပါပြီထိနေတော့လေတဲ့မှာ Parivision ပဲနိုင်တာဒီကတော့ပွဲကအင်ဂိမ်းရပြမှာနည်းနည်းဒီမှာ keyboard တွေပါဆက်ဆက်လို့လာ game 2လောက်ကျရင်ပြန်တက်ခဲ့လုံးသုံးလုံးမဖြစ်ဘူးလေလူနှစ်ကောင်ထွက်လာအဲ့မှာ keyboard တွေပါဖယ်ထားပြီးတော့ appearance ဆွဲနေတာsecret ဘယ် game 2ကျရင်ပြန်တက်မယ်နော်ပြန်တက်လာခဲ့ secret နဲ့တေတော့နဲ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်စားလိုက်အောင်ပုံအောင်ကြတော့ပြတုံးစုံမှာတကယ်ပေးတယ်
I'm gonna do terribly, actually. Same. Who just won? Can we redo the intro? Was it, Oh, it's the Group B team! Because Group B seems to be coming out on top in both of these upper bracket semifinals. BetBoom team coming out of Group B, beating Falcons, and now we have Parivision coming out of Group B, beating AVULUS. Which one was really the group of death? Although, I will say, both these upper bracket semifinals were pushed to the brink. Both of them went the full 3-game distance, but both of them still had the same conclusion of the Group B team winning. The Parivision getting an upper hand over AVULUS. You can't see it on camera, but I was gonna say, has a big old smile on his face. Listen, I get the narrative. Like, I get when this happens, but these games have been so close. This has been such a long day. No, it was dominant from both of the Group B teams. For 2 series, and we have like one of the longer days. So I think it was close. Like, AVULUS, they almost had it in the early game. They were owning. They, dominated the lane. Stormstormer was completely popping off. I think they were playing the map very well around owning, like they were 5-manning the towers, they were sitting in trees, like hunting at these locations where it looked like Parivision was going to go out and try to get some farm. But actually, I want to shout out to Mira, because she called it in the green room. She said this is their exact timing. They have to win right here, otherwise Parivision is going to lose. And then within like the next 5 minutes, they had like a 10k gold lead. Why'd you say that? I mean, yeah, the early game was rough, but Parivision still had a lot more gas in the tank based on like their heroes' timings. Like, that's the strength of Bristleback. Once you get that Ags timing, you're playing with a Magnus with a big team fight alt like an RP. You see the power of Lich with the Chain Frost, making it so that whoever gets RP dies. It makes it so that you're never really behind, even when you are, right? The issue would have been if they had, hid their heads under the sand and tried to farm to the late game and not made any moves of their own. They would have really been in danger with how well AVULUS played that early game. But they persevered through it. They knew that there was a light at the end of the tunnel, and it ends up getting them a minimum top 3 finish at ESL One Bangkok 2024. Still, though, I can't imagine the game plan was ever to have things go that poorly early on. Yeah, actually, I think their early game looked kind of off in this game and in that last one too, because while they did play a beautiful mid to late game off of the shoulders of 9 class, I would say, I really want to shout him out for his Nyx performance. They kind of made a misstep or two in a lot of these like early game movements. Like, there was this moment where Nyx came mid with the Magnus and they were just on different pages. Magnus was like, I'm going back. Nyx was like, I'm going in on the Viper. And then Viper almost dies. Magnus skewers into the tower. People are TP. Things like that. Normally we don't see Parivision be clumsy in that sense, but they were able to bring it back together. Yeah, and I think they had really good heroes to do that as well, as you mentioned. I think their whole draft, their itemization, everything came together. But on the side of AVULUS, I definitely have a few critiques on what happened in this game. One of the big one is going to be itemization. I think not only from the Dawn,